لا إله إلا الله. لا إله، لا إله، لا إله إلا الله. آمنا كريم الله. لا إله إلا الله. Mansa tentu meŋ ŋanda. لا إله إلا الله. آمنا رسول الله. لا إله إلا الله. جزاك الله خيرا يا إمام سيدي، a baraka baake. Saayiŋ meŋ tuta jee benna, 40 minutes dammaa le tuta jee silaŋ. Niŋ n pareeta wo la, n bi naa special duwaa le ke la ɲinaŋ, ŋa a loŋ ko moo te wo duwaa tu la i kooma. Special duwaa, n bi naa wo le ke la gamoo bandulaa, wo duwaa, moo te a tu la a kooma. Saayiŋ, Imam Dembo ka naa meŋ kacaa, m bee ye a loŋ ko kodoo, niŋ i ko naafuloo kodoo, biriŋ euro fo dalasoo fo kuruuna, wo le siyaata hadamadiŋo ti duniyaa kono. Bari a keta ɲaadii le, doolu be jee billion le be wolu bulu, i taata a maabo banki, doolu be jee feŋ, hani domoroo faŋ i buka a soto. Especially Africa moo fiŋo. Kodoo siyaata ntolu le la nesonoo to, bari ntelu la nesonoo fanaŋ fuwaaroo siyaata duniyaa bee. Muŋ ne ye a saabu? Wo le naa kummaayaata baake puru ŋa naa Imam Dembo lamoyi. Imam Dembo, i taa muru, i taa subu, i lafita loo la jaŋ. Haa, Dawuda Diyaate doroŋ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. N be Ala tentu la subhanahu wa ta'ala, Mansoo meŋ buuɲaayaata, a kallankeeyaata, ko ɲiŋ sababoo kamma a ye neema baa le dii ntelu la, meŋ keta musilimiyaa diinoo neemoo ti. N be sali la kiilaa Muhammad ma sallallahu alayhi wa sallam, meŋ fanaŋ ŋa a loŋ ko i ye a bataa, i ye a yankankati, i ye a bondi saatee to, saatee meŋ a ye wo le kanu ka sabati jee, wo loŋ Makka ti, i ye a bondi jee, a maŋ ke feŋ feŋ kamma ti ɲiŋ kamma, fo a niŋ Ala kilimbaayaa meŋ naata, a naata fanaŋ ka adamadiŋolu la ɲantoo dii i la. Bari wo le maŋ diyaa, moo 10 dammaŋ doroŋ ne be saatee kono la. Saatee meŋ ŋa a loŋ ko moo keme kemoolu le be jee, wo moo 10 ɲilu dammaŋ, wolu le ye wo saatee mara. Kiilaa naata ko a lafita wo moo kemoo ɲilu, wo keme kemoolu mennu fanaŋ be jee, wolu fanaŋ ali la ɲantoo soto, ɲiŋ moo 10olu kafuta ɲoo ma ka kiilaa bayi ka bo Makka kono ka taa Madina sallallahu alayhi wa sallam. A be taa la niyo sunuta, kaatuŋ a be bo kaŋ dulaa le taa daameŋ kanu a wuluuta wo le to. I miira ite be jaŋ Gambia be ye ɲaameŋ na, kiilaa fanaŋ tarata Madina saatee kono, Makka baa ye wo ɲaa le, bari a ye wo bee ke ɲiŋ ne kamma, ɲiŋ kamma, wo moo keme kemoolu meŋ be jee, i ye i la hakkoo soto, nte fanaŋ meŋ be looriŋ jaŋ bii teŋ, atelu mennu bee be jaŋ puru ntelu fanaŋ ali muumee bee ye n na hakkoo soto. Bari ɲininkaaroo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti fo wo hakkoo hani saayiŋ ŋa a soto le baŋ, fo nduŋ hakkoo ɲiŋ, m maŋ hakkoo ɲiŋ soto noo hani saayiŋ. Wo koolaa wo le be ke la n na diyaamoo ti, bari janniŋ m be duŋ na jee, ɲiŋ alifaalu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ, m be ɲinnu muumee bee tentu la. Meŋ keta n na karammoo baa ti, n ka feŋ ne karaŋ ɲiŋ alifaalu buloo kono la. Niŋ i ye a je nte niŋ ɲoolu, ntelu meŋ naata ɲiŋ bankoo kaŋ saayiŋ teŋ, m be siloo soto noo la, n niŋ moolu ye diyaamu, moolu le sotota mennu ye a loŋ ko i bataata ka ɲiŋ diina kafoo ɲinnu londi. Niŋ i maŋ bataa nuŋ ka ɲiŋ diina kafoo londi, nte niŋ ɲoo doolu a si ke noo n fanalu be fili la le komeŋ ɲoo moo jamaalu filita noo ɲaameŋ ɲiŋ bankoolu kaŋ. Bari ŋa moolu lelu tara n ɲaato, mennu keta moo ɲinmaalu ti, kee kendoolu lemu, musu kendoolu lemu, i loota ka musilimeyaa diinoo sabatindi ɲiŋ bankoolu kaŋ. Ntelu naata, ŋa a tara feŋo bee be pareeriŋ taabuloo kaŋ ne, feŋ te ntelu ye jee ka a domo doroŋ. Bari hani wo muumee bee, m maŋ domoroo fanaŋ ke noo, doolu be jee ka a sambe i la laaraŋolu le fanaŋ kaŋ, ɲiŋ kambeya domoroo ɲiŋ ke noo. Woto m be wo moolu muumee bee kontoŋ na, m be i tentu la. M be n kafuɲoo kontoŋ na, meŋ keta Sheikh Fode Jabi ti, m be a kontoŋ na baake baake, n niŋ a karanta banku kiliŋ ne kaŋ, wo keta Ala la neemoo le ti, anduŋ n naata ke kafuɲoo kendoolu fanaŋ ti aniŋ baadiŋ kendoolu. M be ɲiŋ moolu fanaalu kontoŋ na jaŋ, n na alifaalu mennu ye a loŋ ko jaŋ, i ka kiilaa jamuŋ sallallahu alayhi wa sallama. M be Sheikh Ibrahima fanaŋ kontoŋ na baake baake, kaatu n niŋ a benta Stockholm, biriŋ m be naa la jaŋ, a ko n diyaamuta meŋ na, n si diyaamu wo kuu kiliŋ ɲiŋ na, m be a tentu la a la wo hakkili ɲumaa kaŋ. N niŋ moolu mennu fanaalu naata ɲoo la, m be wolu fanaalu muumee bee tentu la. Wo le keta n na président ti, Alhaji Malaŋ, aniŋ Alhaji Abdu, aniŋ noomalankoolu muumee bee. Kaatu niŋ i maŋ siloo yele ntelu fanaalu ye ɲiŋ kamma, ŋa naa noo jaŋ, n te naa noo la noo jaŋ, n falu dammaa yeŋ. Wo buka nte kundiŋ kumandi ko naa jaŋ ye kacaa, i ka n na jaamaŋ ne kumandi, wolu le ka n fanaŋ fuufuu naŋ i fee, m be i fanaalu kontoŋ na. Niŋ wo bota jee, komeŋ ŋa a fo ɲaameŋ na, kuu dantaŋ niŋ be jee, m be lafi la ka diyaamu wo le la, komeŋ kiilaa ye keloo meŋ kumaase, fo keloo ɲiŋ a tinee, n dunta a kono le baŋ, fo n duŋ, n maŋ duŋ a kono la. A Fode diyaamuta aaya kiliŋ na, aayoo ɲiŋ, n si a fo one of my favorite verses. Aayoolu loŋ mennu ye a loŋ ko i diyaata n ɲe baake. Wo aayoo ɲiŋ, wo le mu biriŋ Ala ye subhanahu wa ta'ala, a ye adamadiŋ na kumoo fo malaayikoolu ye. Ko m be adamadiŋo naati la duniyaa. Malaayikoolu ye Ala ɲininkaa: "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima." I ko, hee Ala, i be feŋ naati la ɲiŋ duniyaa kono la, meŋ ŋa a loŋ ko a be naa ke la tiɲaarilaa le ti. Anduŋ a be yeloolu fanaŋ boŋ na baake duniyaa kono jaŋ. Wo le mu adamadiŋ ti. Malaayikoolu ye Ala ɲininkaa. Malaayikoolu la ɲininkaaroo, lonnaalu ko kuu saba le be jee. Wolu to kiliŋ ne mu, imma foloo foloo, malaayikoolu, biriŋ Ala ko m be ɲaatonkoo le naati la bankoo kaŋ, meŋ be ke la moo tilindiŋ ti. Malaayikoolu ye a fahaamu ko yaara faŋ, niŋ i ye a je Ala be moo la tiliŋ fo la, moo doolu le be soto la mennu be ke la moo jawoolu ti. So woto i ko Ala ye ko i be moolu naati la mennu be ke la moo jawoo ti, i be tiɲaaroo ke la bankoo kaŋ. Doolu ko malaayikoolu ye a loŋ ne ko jinnoolu tarata nuŋ duniyaa janniŋ adamadiŋolu be naa la, wo jinnoolu fanaalu tarata i ka ɲoo faa wo ɲaa le. So i ko Ala ye, i be adamadiŋ fanaŋ naati la, a fanaŋ be naa moo faa le ke la komeŋ jinnoolu ka ɲoo faa ɲaameŋ na. Kaatu i lafita ka meŋ fahaamu, wo le mu ɲiŋ ti, biriŋ Ala ko a be adamadiŋ naati la duniyaa jaŋ, ko a be naa ke la tiɲaarilaa le ti, lonnaalu lafita ka a fahaamu, malaayikoolu ye a loŋ ɲaadii le ko adamadiŋ be ke la tiɲaarilaa ti. Bari ntelu la kacaa be denna meŋ na bii, biriŋ nte ŋa ɲiŋ aayoo karaŋ, n lafita meŋ na jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko n na karammoolu diyaamuta ɲaameŋ na, musilimiyaa diinoo fanaŋ mu fula le ti. I ye theory soto, then i ye practice soto. So i diyaamuta meŋ na wo bee theory. So ntelu la interest mu muŋ ne ti, wo le mu ɲiŋ ti, n ka meŋ karaŋ Alkuraanoo kono, niŋ i bota jaŋ, i be taa la i la buŋ kono la. N lafita meŋ na, m be musilimiyaa diinoo ɲaa kilaasoo duŋ. Wo le mu ɲiŋ ti, moo fula la jee, niŋ i ye feŋ juubee, i la fahaamu ɲaa te ke noo la kiliŋ ti. Niŋ i ye moo doo ɲininkaa bii, President Trump mu president ɲaadii le ti, doo si a fo i ye moo kende baa, Amerikanoo doolu sotota bii, i be a fo la i ye moo kende baa, a ye a la bankoo kanu, bankoo la nafaa, a be wo le nooma. Kaatu wo ɲaa kilaasi siifaa doo le duŋ. Niŋ i ye doo ɲininkaa, a be a fo la i ye ɲiŋ moo jawu baa le ti. A maŋ lafi luntaŋolu la, a maŋ lafi moo fiŋolu la. Bari m bee ka diyaamu moo kiliŋ ne la. Muŋ ne ye a tinna? Kaatu ŋa ɲaa kilaasoolu meŋ duŋ wo dulaa to, i maŋ ke kiliŋ ti. Nte lafita n na musilimiyaa diinoo la ɲaa kilaasoo, niŋ i ye wo duŋ, i be kuwolu fasari la ɲaadii le, kuwolu meŋ ŋa a loŋ ko i ye ɲaa ke jee. Bari Ala ko adamadiŋ be naa ɲiŋ duniyaa, malaayikoolu ye Ala ɲininkaa, i ko a ye ko, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima." I be moo naati la duniyaa jaŋ, meŋ be ke la moo faalaa ti, meŋ be ke la tiɲaarilaa ti, anduŋ bii ɲaa be wo le la. Keloolu be bankoolu kaŋ. So nte lafita ka a fahaamu, muŋ ne ye a tinna keloolu be n na bankoolu kaŋ. Muŋ ne ye a tinna tilimbaliyaa be n na bankoolu kaŋ? Duniyaa naafuloo muumee bee, lonnaalu ye a sabatindi bii ko a be maraliŋ moolu mennu buloo kono, a maŋ tambi 5% la. Wolu le mara la, anduŋ m be a explain la wo ka ke noo ɲaadii le, aniŋ a kumaasita ɲaadii le, Ala la deemaaroo kamma. In the 90s, m be televisionoo juubee kaŋ, ŋa kibaaroo soto, kibaaroo ka finti TV to waatoo baake ko Rwanda, keloo be jee. ko kabiila fula le be jee, Tutsilu niŋ Hutu, wolu le be ɲoo faa kaŋ. Bari meŋ ka fo ko wo le mu keloo ɲiŋ sababoo ti, wo le mu ɲiŋ ti ko kabiila fuloolu, sii fuloolu, wolu le be kele ke, i be ɲoo faa kaŋ kendeke. Soŋ hakkiloo taata ɲiŋ Alkuraan aayoo kaŋ, ko Ala ko ɲiŋ duniyaa moolu be naa la jee, mennu be ke la tiɲaarilaa ti, i be ke la moo faalaa ti. Ntelu lafita ka a fahaamu wo waatoo, muŋ ne mu wo keloo sababoo ti, bari telewisiyoŋolu ka kibaaroo meŋ dii n ne ko sii keloo le be jee. Jërëjëf Imam. Imam Jaabi jóge Oslo, mu ngi nuyu mbooloo mi ñépp. Waaye mu ngi ko doolee di sant suñu Boroom, di gërëm suñu Yonent Yàlla Muhammad, mi nga xam ne moom lañ yónni fii, mu ñëw nekkoon ca réew ma fële. Yonent Yàlla Muhammad ba mu nekkoon Makka, nekk foofu di jéem a try pour saxal diina gi foofu, mu nekkoon jafe-jafe ci moom lool. Ba ca mujjanteel bi, fam lu mu munti def rek mooy dafa am pour gàddaayu dem nekk biir Medina. Ne ñi nekkoon Medina nekkoon nañ ñoo xam ne soxoroon nañ lool ci moom. Waaye am na lu fi imaam wax, mooy dafa nuyu kilifa yi fi nekk, loolu maa ngi ko fàttee doore sax. Mu ne mu ngi nuyu imaam Sidi Ali Diané, nga xam ne kilifa la ci moom, mag la ci moom. Mu ngi nuyu imaam Seydi, nga xam ne ñoom ñoo jógee Oslo. Waaye mu ne moom ndaw la seen biir, waaye bés bu nekk rek mu ngi jàng lu ees si ñii, ndax ñii ay kilifa lañ, ay borom xam-xam lañ. Mu ngi leen a nuyu bu baax a baax. Ba pare mu ngi nuyu mbokkaam Jaabi, dañ dox daje sant yi Jaabi, waaye nag Yàlla ñëw na def ñu daje foo xam ne ñoom ñoo doon jàngandoor si benn réew, foog naa, xaw ma na ban réew, am na fu gaay doon jàngee. So Jaabi ñëw nekk ko moo Jaabi ñu ñëw jàppante bu baax a baax, mu ngi dem. Mu delluwaat, mu ne Imam Fodé Jaabi musoon na fi wax dara bi mu fi wax xutba. Mu ne Yàlla musoon naa wax malayka yi ne dama sàkka doomi Adama. Malayka yi door di ko laaj, lu tax ngay war a def loolu? Sàkkoon nga fi jinne yi, jinne yi ñëw fii di reyante, di def lu nekk, lu tax ngay sàkka doomi Adama ba pare mu nekk njiit? Comme ni ko Imam Fodé waxee woon, Yàlla ji ne moom xam na secret ji si nekk. Xam nga doomi Adama, kay question nañ loolu, ñu ne dafa ñëw si àddina si, jaxase àddina bi yëpp, dina def lu nekk. Last verses buñ fi defoon mooy imam mu ne mu ngi toogoon di seetaan TV about the war in Rwanda. Nga xam ne foofu ñun ñëpp foogoon nañ suñ remember am na ñaari tribe yu nekkoon foofu di xeexee yu kenn xamut, mooy Tutsi ak Hutu. Waaw. Waaye lan moo causeoon, moom imam question noon na loolu, lan moo taxoon xeex boobu xam am foofu? Foog naa foofu la imam imaguma. Waaw, i ko sii keloo, TV ko le fo, ko sii keloo le be jee. Ñu ne ci TV ni ko moo di ne ñu ne xeet yi ñooy xeex. Ok. Waaye imam daf doon question loolu foofu lu ko cause. Ok, that's good. Bari saayiŋ musilimiyaa diinoo ye ntelu yaamari meŋ na, Alkuraanoo ko waati waati niŋ Ala diyaamuta aayoo la, waati jamaa be jee aayoo bandulaa a ka a fo moolu ye ko, afala ta'qiluun, afala yatadabbaruun. Fo ali te hakkiloo soto la, ali ye i miira, ali ye ali kuŋ taamandi? So ŋa question maakoo landi ɲiŋ ɲaatiliŋ na. Fo tooɲaa tooɲaa, sii keloo le be Rwanda baŋ, fo duŋ sii keloo te jee? Wo le mu n na ɲininkaaroo ti, anduŋ n na jaabiroo be Alkuraanoo kono. Because Ala ko Alkuraanoo ko, wa ma farratna fil kitabi min shay. A ko feŋ te jee fo a jaabiroo be Alkuraanoo kono. So wo le ye a tinna n taata ŋa ɲuŋ Alkuraanoo la ɲaagilaasoo ɲiŋ na ɲiŋ kamma, ka a juubee fo TV ka meŋ fo n ye, fo wo le mu tooɲaa ti baŋ, fo tooɲaa nte. Kaatu niŋ wo kumakaŋ keta tooɲaa ti, wo ye implication baa le soto ntelu muumee bee ye. Gambia sii jamaa le be jee. Nigeria sii jamaa le be jee. Iraki keloo meŋ be jee saayiŋ saayiŋ teŋ, i ko sii keloo le mu aniŋ diina keloo. So questionoo meŋ ti wo le mu, fo tooɲaa tooɲaa sii keloo le tarata nuŋ Rwanda, fo tooɲaa tooɲaa bii teŋ sii keloo le be Syria baŋ, fo tooɲaa tooɲaa bii teŋ sii keloo le be Iraq? Wo le mu ɲininkaaroo ti, anduŋ ŋa jaabiroo fintindi Alkuraanoo ko niŋ Ala kiita la. Bari TV waati doolu fanaŋ i ka a yitandi n na ko keloo sababoo mu meŋ ti, wo le mu i ko material resources, material interest. Wo le mu ɲiŋ ti nafaalu meŋ ka a soto bankoolu kono le, comme diamondoolu aniŋ tuloolu. TV ka a yitandi n na fanaŋ ko Sierra Leone, for example, keloo meŋ be jee, i ko diamondoo le mu a sababoo ti. A ka koleyaa baake i ye balaŋ ɲiŋ kuwolu la, ka a fo ko wolu maŋ ke tooɲaa ti. Bari musilimoo, TV be meŋ fo la, Aniŋ ite ɲanta meŋ muta la, wo le maŋ ɲaŋ ke la kiliŋ ti, because Ala ko n ɲe ko, Alkuraanoo kono feŋ muumee bee be jee. Niŋ nte ŋa TV taalu moyi, n ka taa le ŋa Alkuraanoo fanaŋ na ɲaagilaasoo duŋ, ŋa a juubee, Alkuraanoo ye muŋ ne fo, ko keloo meŋ be Sierra Leone, muŋ ne mu a sababoo ti, fo daayimu loŋ baŋ, fo muŋ loŋ baŋ. A be wo ɲaa la niŋ i taata Afghanistan, niŋ i taata Somalia, i ko keloo sababoo mu muŋ ne ti Somalia, bayiri i ye a loŋ wolu bee mu sii kiliŋ ne ti, i ko i maŋ ke kabiila siifaa kiliŋ ti. I ko kabiila jamaa le be jee, wo le mu keloo ti. Doolu ko hani banku kuu keloo le be Somalia. I ka ɲoo kele meŋ nooma, wo le mu ntelu la bankoo mu jaŋ ti, ntelu la bankoo mu jaŋ ti, anduŋ wo fanaŋ siifaa be naa kaŋ Gambia. N ka banku kuu keloolu moyi baake baake saaɲiŋ teŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari n ka meŋ ɲininkaa saaɲiŋ fo tooɲaa tooɲaa, ɲinnu mu feŋ ne ti baŋ mennu si keloo sababu baŋ? Fo daayimoo loŋ? Ala ko, والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. Ala ye feŋ siifaa kende jamaa le fo, a ko a ye wolu bee naati duniyaa hadamadiŋolu ye kayiroo la. So niŋ moo ko nte ye ko daayimoo meŋ ɲanta ke la kayiroo ti, tuloo meŋ ka finti bankoo kono, niŋ a ɲanta ke la kayiroo le ti, wo naata ke masiiboo ti puru hadamadiŋolu dammaŋ ŋa kele. So wo bee mu ɲininkaaroolu ti ŋa meŋ soto n sondomee kono, n ko fo ŋa Alkuraanoo yele ɲiŋ kamma, ŋa a juubee fo n ka kumoo meŋ moyi televisionoo to, fo wo le mu tooɲaa ti baŋ, fo wo nte tooɲaa ti. A be wo ɲaa la niŋ i taata Angola fanaŋ juubee, i ko tulu keloo le be jee aniŋ diamond keloo. A be wo ɲaa la fanaŋ niŋ i taata Colombia, niŋ i taata Liberia, i ye keloo ke, i ko muŋ ne mu Liberia fanaŋ, i ko diamondoo le mu Liberia, i ko babaroolu, yiroolu, i la yiroolu beteyaata komeŋ ko niŋ i taata Norway, i la yiroolu beteyaata ɲaameŋ na. I ka kele wo feŋolu le nooma. So meŋ mu problemoo ti jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, ɲinnu ko keloo sababoo mu siyolu le ti. Fulanjaŋ i ko n ka feŋolu meŋ fintindi bankoolu duuma, wo kayiroo meŋ ka soto bankoo kaŋ, wo le mu keloo sababoo ti. Niŋ i taata doolu juubee, i ko, lonnaalu sotota i ko, ɲiŋ kuwolu muumee bee fo ŋa i ɲininkaa. Musilimiyaa diinoo fanaŋ ko fo ŋa ɲiŋ kuwolu ɲininkaa. Saayiŋ nte la problemoo meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti, Alkuraanoo ye muŋ ne fo, ŋa ɲiŋ misaaloolu meŋ naati, ɲiŋ keloolu meŋ ŋa i fo teŋ, Alkuraanoo ko muŋ ne mu ɲiŋ keloolu la sababoo ti? Kaatuŋ n lafita ka Alkuraanoo, n kana n faŋ niŋ Alkuraanoo jamfandi ɲoo la. Musilimoolu ka meŋ ke, wo maŋ ke siloo ti, n ɲanta taa la ɲaameŋ na, jamaalu ka a ke ɲaameŋ na, a maŋ ke musilimoolu muumee bee ti. Wo le mu ɲiŋ ti i ye Alkuraanoo landi jaŋ, Alkuraanoo be a fayi yeŋ, ite fanaŋ be a fayi yeŋ. Alkuraanoo maŋ naa wo kamma. Alkuraanoo naata meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti, ka ite hadamadiŋ na baluwo, i ɲanta baluu la meŋ na luŋ wo luŋ, wo ɲanta ke la Alkuraanoo le ti. Niŋ i be finti la i la buŋ kono, i la Alkuraanoo ɲaagilaasoo be dundiŋ i la, i be feŋ feŋ je la duniyaa kono la, i ɲanta a bee fasari la niŋ Alkuraanoo aniŋ diinoo la siloo le la. Woto hadamadiŋ maŋ ɲaŋ na a faŋ jamfandi la Alkuraanoo la. Hadamadiŋ na baluwo ɲanta ke la Alkuraanoo le ti. Lonnaalu sotota i ye karaŋ ke, i ye banku 127, i ye wolu bankoo lelu karaŋ, anduŋ wo banku 127, keloo nene keta wo bankoolu muumee bee kaŋ ne. Keloo nene keta wo bankoolu muumee bee kaŋ. Civil war, a keta ɲiŋ bankoolu muumee bee kaŋ. Sorry, kele 127, i ye wo le, civil war 127, i ye wo le karaŋ. Ka bo 1945 ka taa 1999. I ye karaŋ ɲiŋ meŋ ke, Afrika bankoolu, i ye wolu lelu juubee, aniŋ Asia bankoolu, ɲiŋ kamma ka a kisikisi. Alkuraanoo ye muŋ ne fo keloo la kuwo to, ka a kisikisi. Lonnaa moo koteŋolu mennu maŋ ke musilimoolu fanalu ti, wolu ye muŋ ne fo ko muŋ ne mu keloo sababoo ti. I naata a tara ko yaara faŋ, keloo sababoo maŋ ke ɲiŋ ti ko sii keloo le be keriŋ, wo ko naafuloo le be bankoo kaŋ, wo ko dayimondoo le be bankoo kaŋ, wo le mu sababoo ti, wolu ko bankoo la keloo sababoo waati jamaa be jee a ka ke fuwaarayaa le ti. I ko niŋ a tara siyolu la fatanfansoo, wo le ka a tinna keloo ka ke, i ko saayiŋ be a tara la Belgium wolu be keloo kaŋ waatoo muumee bee. Bari sii jamaa le be jee. I ko saayiŋ be a tara la Czech Republic, Czechoslovakia, wolu fanalu be keloo kaŋ saayiŋ teŋ, bari sii jamaa le be jee. Niŋ i ye a too faŋ je, banku fula le too be kafuriŋ ɲoo ma. Czechoslovakia. So i ko sii fula le be jee. So wo le ye a tinna 1930s olu kono la, Italianoolu la dictator baa Mussolini a tarata a ka muŋ ne fo, a ko, niŋ a ye a tara nuŋ, i ye maccoo karasi domandiŋ doroŋ, a ko, Czechoslovakia, keloo be wuli la jee le, bayiri a maŋ ke Slovakia niŋ Czech dammaŋ ti, a ko Romanianoolu be jee le, a ko Polandolu be jee le, a ye sii jamaa fo mennu ye a loŋ ko i bee be jee. Bari n na questionoo hani saayiŋ be muruŋ na a kaŋ, Alkuraanoo ye muŋ ne fo ɲiŋ keloolu la kuwo to, jaabiroo be naa wo le to saayiŋ teŋ. Ŋa Alkuraanoo juubee, ŋa a karaŋ, Ala ko Alkuraanoo kono, يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. A ko atelu hadamadiŋolu, ŋa ali dadaa ka bo kee kiliŋ doroŋ ne bala, aniŋ musu kiliŋ, wo le mu Adama niŋ Hawa ti, وجعلناكم شعوبا وقبائل. N naata ŋa ali ke sii jamaalu ti, aniŋ kabiila jamaalu. Muŋ ne ye a tinna? Fo a ko le baŋ ɲiŋ kamma ali ye kele baŋ? A ko hani. A ko لتعارفوا. A ko ɲiŋ kamma ali ye karaŋ ɲoo bulu la. So biriŋ Alkuraanoo ko a ye n dadaa, a ye n ke sii jamaalu ti, a ye n ke kabiila jamaalu ti. A ko ɲiŋ kamma ŋa karaŋ ɲoo bulu la, woto niŋ meŋ ko nte ye n ko sii jamaa la taroo dulaa kiliŋ, wo ka keloo le sababu, nte maŋ soŋ wo kumakaŋ na, bayiri Alkuraanoo maŋ a fo, wo le mu daliiloo ti. Woto hani saayiŋ, ŋa wo bondi jee le ko siyolu, wo sii fatanfansoo ka a tinna le keloo ye ke, nte ŋa wo kuwo bondi n na programoo kono. Muŋ ne ye a tinna ŋa a bondi n na programoo, because a be n deemaa la n faŋ na bankoo kaŋ ne, n be bii tiloo meŋ to saayiŋ saayiŋ teŋ. Gambia sii jamaalu le soto. Anduŋ diyaamoolu ka ke fo kuwolu meŋ be n na society kono, fo ŋa diyaamu wolu le la. Kaatuŋ wo le mu musilimiyaa diinoo faŋ ti. Musilimoolu ɲanta Alkuraanoo futandi la n na baluwo kono le, komeŋ ko n na kuu koteŋolu be n na baluwo kono ɲaameŋ. So ŋa sii keloo ŋa wo bondi jee, bayiri Ala ko a ye n dadaa, a ye n ke moo fiŋolu ti, a ye n ke moo koyolu ti, a ye doolu ke Mandinkoolu ti, a ye doolu ke Suruwaalu ti, a ye doolu ke Fuloolu ti. A ko ɲiŋ kamma ŋa karaŋ ɲoo bulu la, Fuloo la aadoo, a la culture, Mandinkoo la aadoo, a la taaransiloo, aniŋ Sarawuloolu taa, i maŋ ke kiliŋ ti. Bari niŋ i kafuta ɲoo ma dulaa kiliŋ, i si ɲoo soto semboo la. Alkuraanoo ka diyaamu wo le la jaŋ, a ko لتعارفوا. A ko ali si karaŋ ɲoo bulu la, ali si naa a loŋ fanaŋ ko, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ali bee to moo fisiyaariŋ Ala yaa, wo le mu moo ti meŋ ŋa Ala ɲaasilaŋ soto. So, ite meŋ ŋa a loŋ ko i mu Mandinkoo ti, ite meŋ mu Fuloo ti, ite meŋ mu Suruwaa ti, ite meŋ mu Sarawuloo ti, ite meŋ mu Seereeree ti, i si i niyo tenkundi saayiŋ. Ala ko siyolu siyaata ɲiŋ duniyaa kono ɲiŋ kamma, ŋa karaŋ ɲoo bulu la. Woto ko n na siyaa ɲiŋ na ke jamaa jamaa ti, wo be keloo le naati la, ali ŋa wolu bondi jee, i ye wo dadaa le, it's been made. Wo le ye a tinna ko keloo maŋ soto. War is been made. Keloo, moo le ka context dadaa, moo le ka dinkiraa dadaa puru keloo ye ke jee. Hadamadiŋolu waati wo waati feŋ ye feŋ soto i be kele la meŋ kunna. So i ye a dadaa le, i ye a ke n kuŋ kono la ko siyolu niŋ wolu siyaata doroŋ, fo keloo si naa, m be a loŋ na le fanaŋ niŋ Ala kiitaa la, wo dadaata ɲaadii le. Bari janniŋ m be futa la wo to, n lafita ka kuu fulanjaŋ fanaŋ maa, itelu ko keloo la sababoo mu diamondolu le ti, tuloolu le ti. Bari Alkuraanoo fanaŋ ko ɲiŋ ne ko, a ye wo feŋolu mennu fintindi, Ala ye wo ke nafaa feŋ ne ti hadamadiŋolu ye. Woto ŋa wo fanaŋ bondi n na programoolu kono le. Ko niŋ diamondoo sotota Gambia, ko niŋ tuloo sotota Gambia saama, keloo le be wuli la jee. N ka a moyi le luŋ wo luŋ télévisionolu to, n ka a moyi le WhatsAppolu to, nte maŋ soŋ kumakaŋ ɲiŋ na. Bayiri Ala ko Alkuraanoo kono le, a ye ɲiŋ feŋolu naati duniyaa jaŋ ɲiŋ kamma a ke hadamadiŋolu ye kayiroo ti, woto wo feŋolu te naa ke noo la hadamadiŋ ye mantooroo ti aniŋ masiiba kuwolu. Woto jaabiroo meŋ ti Alkuraanoo kono la, Ala ko Alkuraanoo kono, إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. Ala ko atelu hadamadiŋolu, m be ali yaamari la kuu dantaŋ ne Alkuraanoo kono la. Niŋ ali ye wolu muta doroŋ, i si a loŋ ko ali be dahaa la, ali be tenkuŋ soto la, ali be duniyaa soto la, ali be alijanna fanaŋ soto la. A ko wo mu muŋ ne ti? Wo le mu ali ye tiliŋ ali dambaŋolu teema. So n naata m miira biriŋ Ala ko ŋa tiliŋ, ŋa a juubee Rwanda. I ko 90solu kono ɲiŋ keloo keta, ɲiŋ sii fuloolu ye ɲoo faa. Bari fo ɲiŋ sii fuloolu ye a kumaasee ka sabati wo waatoo le baŋ? Janniŋ wo waatoo be sii la, i sabatita le sanji 100 jamaa. Muŋ ne ye a tinna wo sanji 100olu kono i maŋ keloo ɲiŋ ke? Muŋ ne ye a tinna 90solu faŋ exactly keloo ɲiŋ kumaaseeta wo waatoo? So fo ŋa wo dinkiraa ɲiŋ karaŋ, muŋ kuu le keta wo waatoo ka a tinna ko keloo ɲiŋ ŋa wuli. Lonnaalu ye fasari jamaa soto wo dinkiraa ɲiŋ to, meŋ ŋa a loŋ ko a si n nafaa. Wo le mu ɲiŋ ti foloo foloo i ko, tilimbaliyaa niŋ wo be society kono la. Tilimbaliyaa niŋ wo be society kono, i be moo siifaa fula tara la wo society kono la. Moo kiliŋ kiliŋ, moo siifaa foloo, wo le be ke la moolu ti mennu ye a loŋ ko they are greed. Wo le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i buka wasa. I lafita le ka duniyaa feŋo muumee bee soto. So anduŋ wo moo siifaalu niŋ wo le opportunity soto waati wo waati niŋ doroŋ, i si fitinoo wulindi moo fuloolu teema. A si soto n na ɲiŋ societylu kono. N na jaamaŋolu be jaŋ ne. I si moo doo je meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ lafi ka taransoo bondi ka a duŋ jaamaŋ na kuwo to. A si a fo moolu ye m banta, niŋ i ye a je nte buka taa ɲiŋ jaamaŋ kaariŋ to, Suruwaa kaŋ doroŋ ne ka fo jee. Niŋ i ye a je nte buka taa ɲiŋ jaamankaariŋ to, Mandinka kaŋ doroŋ ne ka fo jee, n buka taa jee. Bari wo ti i maarii, wo nte tooɲaa, a ka meŋ fee jee, wo maŋ ke tooɲaa ti de. Meŋ be jee ka meŋ fo Jaamaŋ ɲiŋ na kuwo to, ka contribute ka Jaamaŋ balundi, ate ti i maarii maŋ lafi ka wo le ke. So a lafita ka sii fatanfansiyaa ka a use, ka wo ke excuse ti ɲiŋ kamma, a kana sutiyaa community kono. Bari ntelu ye a loŋ ne Ala ko a ye n ke sii jamaalu ti ɲiŋ kamma, li ta'arafu, ŋa kara ɲoo bulu la. Mandinkoo niŋ Suruwaa niŋ Fuloo si beŋ noo le Jaamaŋ kiliŋ kono, li yata'arafu. Ɲiŋ kamma i ye kara ɲoo bulu la. I ye a moyi moo wo moo la, n buka taa ɲiŋ jaamankaariŋ to, kaatu ɲiŋ kaŋ kaariŋ ne ka fo jee, wo ɲiŋ moo kaariŋ le siyaata jee, wo ɲiŋ moo siifaa kaariŋolu te jee, a ti i maarii be duŋ na ɲiŋ kafu doo le kono, Alkuraanoo ka diyaamu meŋ na, wo le mu moolu meŋ ye a loŋ ko i buka wasa, wo le mu moolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi ka hantaransoo bondi ka a dundi musilimiyaa hakkoo la kuwo to. So wo le mu sababu foloo ti meŋ ye a tinna a ka fitinoo wulindi. Niŋ wo moo siifaa sotota society kono la doroŋ, a si sii fatanfansoo use ka ate la dammaŋ kunkenseŋ nafaa ka wo soto, ka ɲiŋ sii koteŋolu muumee bee dundi ɲoo la, bari media ye wo le dundi n kuŋ kono la, ko sii fatanfansoo, wo ka keloo le tinna, bari wo maŋ ke tooɲaa ti. Imaam jëlaat na kàddu fii, ba mu questionné boppam, mu ne ndax li gaay doon wax, sample yi ñu doon wax, like Rwanda ak loolu, ndax loolu civil war la, ndax déedéet. Mu ngi ko fi laaka ne moom daf dee jël luneti Alxuraan, mooy gisi-gisi affaire yi si Alxuraan bi. Waaye moom, ba mu seetee ba seet, moom si gis-gisam, gëmul ne loolu mooy cause bi, ndax gaa yaa ngi naan tribal war, tribal war. Suñ xoolee ñun Afrique dëkk yi ba, ñu doore ko Gambie sax, tribes yi bari nañ fa. Nigeria, Angola ak ñeneen ñi bari nañ fa. Waaye ndax yëfi civil war, lifin, civil war moo tax, tribe moo tax war yooyu di génna? Imaam mu ne daal moom mënut a nangu loolu. Li cause, lim ko gisee, li nga xam ne moo dee cause war bi, joxe na fi sample si doomi Aadama o ay nit ñoo xam ne ñoom duñ dee doylu, ñoom dañ dee gën a bugg a am rek. Mooy nit ñoo xam ne ñoom duñ bokk si dara, ñoom duñ génnee dara. Te ñoom mun nañoo dem si society sax yàqa ko rek, just pour ñoom ñu nekk si liñ nekk ñoomi neen. Comme joxe na benn sample fii, yàqa yoo xam ne mun nañoo ne comme suñ jumaa yi suñ leen amee. Léegi-léeg nga dégg façon nit ñooñu ñu naan: "Man du ma dem si jumaa ji ndax ñii soose rek la ñoo laaka, du ma dem si jumaa ji ndax ñii olof rek la ñoo laaka, wala beneen xeet la ñoo laaka," ak loolu. Imaam mu ne xeet yu bari daf dee isi mbooloo ba pare dañoo jàngalante. Xeet bu bari dañoo jàngalante bu baax a baax, ndax suñ mbooloo yi rek dinañ mën a def. Mbooloom jumaa boo mun a dem mu am xeet yu bari rek, ndegem góom am na si, ñu ngi toppa ngóom bi rek, benn jafe-jafe du fa am. Waaye nag foog ñu nangu ko rek, am na doomi Adama yoo xam ne fuñ dugg rek ñoom dañoo yàqa rek, duñ tal leneen lu dul seen boppa. Yeah. Okay. So, n lafita meŋ bambandi la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, ko ntelu hadamadiŋolu le ka kuwolu dadaa, a maŋ tara ɲaameŋ na ka a dundi n faŋolu kuŋ kono wo ɲaa. N be misaali doo fo la wo fanaŋ to. N taata, n be karaŋ na daameŋ na, ŋa dindiŋ doo le je, n ko a ye naanaŋ, a naata, n niŋ a be kaccaa la, n ko a ye bii duŋ i ye muŋ ne domo karaŋ buŋ to, a ye a fo n ye. N ko a ye n ko i ye a loŋ ne jomaa le ka a joo? A ko n ye n maŋ a loŋ. N ko a ye n ko, mansa le ka a joo. A ye n ɲininkaa, dindiŋo, imagine dindiŋo meŋ ŋa a loŋ ko a siyo be sanji 10, sanji 9, n ko a ye mansa le ka a joo. A ko n ye n ko mansa, n ko a ye haa. A ko n ye jomaa le mu mansa ti? Wo le mu niŋ n ko bankoo, i la dindiŋ niŋ a be siiriŋ, ali be domoroo la, a ye a je kari wo kari, state ka kodoo dii a la. Ko ɲiŋ mu ate taa le ti, state le ka a joo, state le ka a la karaŋ buŋ joo. Mansa, bankoo. Muŋ ne mu bankoo ti? Because Imam Seydi diyaamuta a la jaŋ domandiŋ. Ko wo le mu ɲiŋ ti ko n ka bankoolu kumandi Islamic State, aniŋ n ka bankoolu kumandi too doo la. So n lafita ka wo fanaŋ firiŋ. Muŋ ne ye a tinna wolu idea lu sotota ɲaadii le? Anduŋ Alkuraanoo kono a bee be jee. Ala ko, "Wa ma farratna fil kitabi min shay." N maŋ feŋ tu kooma Alkuraanoo kono la. Niŋ i ye a juubee, janniŋ bankoolu be soto la, Mennu sotota mansa tilimbali baa lelu sotota nuŋ koomanto. Wo mansalu, wolu lafita meŋ ŋa ke doroŋ, wo doroŋ ne ka ke i la saateelu to, aniŋ i be tundoolu meŋ to. Ala naata a ye diinoolu kii naŋ. Alkuraanoo ye a fo ɲaa le. Ala naata a ye annabiyomoolu kii naŋ ɲiŋ kamma, ka adamadiŋolu la daajikoolu beteyandi, ka Ala ɲitandi i la. Sweden jaŋ, niŋ i ye a juubee janniŋ a be ke la bankoo ti, diinatiyolu le ye semboo soto nuŋ jaŋ. Diinatiyolu ye meŋ fo, wo doroŋ ne ka taama. N na keebaa kende baa meŋ ŋa a loŋ ko a be sabatiriŋ jaŋ, niŋ a ka wo kuwo kacaa baake waatoo muumee bee. Diinatiyolu le marata jaŋ ne nuŋ. Hani saayiŋ niŋ i taata Italie, Rome, i be tara la jee. A maŋ a faŋ suŋ dulaa le ti, niŋ i dunta jee, diinoo ye meŋ fo, wo le ka ke jee. Duniyaa bankoolu fanaalu jamaa be nuŋ wo ɲaa le. Diinoo, i ye diinoo le ke santo. Bari bii fo a be wo ɲaa le baŋ, fo diinatiyolu ye wo kaŋo soto le baŋ, komeŋ kunuŋ i ye kaŋo ɲiŋ soto ɲaameŋ na? Hani, fo muŋ ne keta duniyaa? Fo duniyaa le falenta, duniyaa doo le naata meŋ niŋ wolu tarata baluuriŋ duniyaa meŋ, i maŋ ke kiliŋ ti baŋ? Hani. Ntelu adamadiŋolu le ka ideyaalu faliŋ, ŋa ideyaalu dadaa, fo a ye mee, a ye duŋ kuŋ kono la, wo le ye a tinna i ka a fo a ye ko governmentality. I buka adamadiŋ, i buka luwaa safee bukoo kono, i ye a fo a ye diyaa ko i be ɲiŋ ne ke la. Bari a la mentality, i ka duŋ wo le kono le, i ye a faliŋ diyaa kuyaa. Bii niŋ a ye i laa, a ye ɲiŋ meŋ je ko computer le mu ɲiŋ ti, saama niŋ a wulita, a be a je la ko feŋ doo le mu. Gambia, niŋ meŋ ŋa Gambia juubee, nuŋ to feŋ maŋ soto i ka a fo meŋ ye ko unemployment. Ko dookuubaliyaa, ko bii teŋ niŋ i ye ɲininkaaroo ke Gambia, i si a fo i ye ko fanninkelu meŋ dookuwo te i bulu la is 46%, 40% unemployment, dookuu te wolu bulu la. Janniŋ ntelu be duŋ na capitalism system o kono, n maŋ wo soto. Kaatu muŋ ne ka ke, alifaa ka a la dinkiraa le soto, kenoo le soto. A niŋ a la dindiŋolu bee somandaa i ka taa wolu to dookuwo la. Wulaaroo i ye naa. Beeyaŋolu be i bulu la. Moo bee be dookuwo kaŋ fo wonte. Bari biriŋ capitalism system o naata, i ye a je ko fo ŋa sii ofisoo kono. Fo fulaana tara karambuŋ to, fo a ye karandiroo ke, niŋ meŋ maŋ wo soto doroŋ, i ye a register ko unemployed. Wo ti i maarii maŋ tara dookuwo la. Ntelu la musoolu ka dookuwo ke gaadinoolu le to aniŋ faroolu kono la. I ka i la hakkoo soto, kewo buka a fo musoo ye ko, i ye meŋ dookuu, nte le be a taa la. Musoo le ka a juubee, meŋ diyaata a ye jee, a ye kewo maakoyi a la, a ye baluu a la. Jamaa le si a fo ko ntelu ka musoolu bali dookuwo la le, ko i ka sii buŋo le kono le. Fo de i ye a fo ali diyaamoo to. Tubaaboolu, waati jamaa le ye a commencé ka musoolu bula i ye taa dookuwo la, a maŋ mee baake, i ka a fo i ye housewives. Ntelu baamaalu ka muŋ ne ke faroolu kono la, aniŋ kunkoolu to. Wo le mu i la dookuwo ti. Bari biriŋ ɲiŋ sistemoolu naata, komi ŋa a fo ɲaameŋ na mansa jarinteelu tarata ke la. Ala ye Alkuraanoolu jindi naŋ, a ye annabiyomoolu jindi naŋ, diinoo ye palaasoo muta. Diinoo le ka mara adamadiŋolu la kiitiyo la. Wo diinatiyolu fanaalu naata i ye siloo bula. Moolu ye révolutionolu ke. A keta Sweden, a keta tubaabu duu bankoolu muumee bee kaŋ, keloo keta fo diinoo la palaasoo meŋ be a bulu. Diinoo in the 1648, tubaaboolu bee kafuta Westphalia, i ye feŋ dadaa bii n ka a fo mennu ye ko bankoolu, states. So i ye concept dadaa. Bii wo bankoolu fanaalu la concept wo bota n bulu le bii. Gambia maŋ ke bankoo ti kotenke, Gambia ka décisionoo meŋ taa noo a faŋ ye. Gambia maŋ ke Gambia ti bii ka décisionoo taa noo a faŋ ye. Niŋ wo si ke noo nuŋ Yaya Jammeh siita a ko ate bo la Gambia, for example, 2016, 2017. Jamaa le ye Yaya Jammeh bondi jee, fo Gambianoo le mu Gambia, no. ECOWAS aniŋ UN. So wo ka muŋ ne yitandi na ko, wo state fanaŋ na concept be faliŋ kaŋ ne saayiŋ. Niŋ i ko bankoo a maŋ ke, Gambia maŋ a faŋ suŋ bankoo le ti a si décisionoo taa noo a faŋ ye ne ka a diyaa a ye ɲaameŋ na, hani. Wo maŋ soto saayiŋ te, wo banta le fanaŋ. So sanji 10, sanji 20, sanji 50 ɲaato, feŋ te soto la i ka a fo meŋ ye ko Gambia bankoo le mu ɲiŋ ti. A bota EU felenti saayiŋ te. EU le ye a semboo soto ka tambi Sweden bankoo la. Niŋ Swedisoo ye kuruɲaa ke moo la bii, ɲiŋ bankoo, i la hakkoo te i bulu la. I ye a fo mansakundaa ye, mansakundaa maŋ soŋ, i be taa la EU. EU Human Rights Court. Ɲiŋ kamma ite la hakkoo noo, mais i si Sweden forcer. Woto wo kota muŋ ne ti ko Sweden la semboo talaata le bii ka tambi kunuŋ Sweden la semboo be ɲaameŋ. So muŋ ne keta adamadiŋ la processoo le ka ɲiŋ faliŋ. N lafita meŋ bambandi la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, fuwaareyaa fanaŋ dadaata teŋ ne. Alqur'aanoo, Ala biriŋ a ye Alqur'aanoo jindi, a ye yaamari meŋ na, a ko, إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. Ala ko ŋa ali yaamari meŋ na, wo le mu ka tiliŋ. Anduŋ ali ye ɲiiɲaa fanaŋ. Niŋ ali ɲiiɲaata, ali beteyaata, a ko والباقيات الصالحات. Kuu ɲimmaa koteŋolu meŋ ŋa a loŋ ko ali be tara la Ala yaa, wo le fisiyaata ka tambi المال والبنون. A ko naafuloo aniŋ diŋolu meŋ ka i soto, wolu mu duniyaa ɲarafeŋolu doroŋ ne ti, bari mennu fisiyaata wo to wolu mu والباقيات الصالحات. So, n na bottom line mu meŋ ti jaŋ, wo le mu ko Alqur'aanoo ka ɲininkaa meŋ na jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, أفلا تعقلون، أفلا يتدبرون، أفلا يتفكرون. Musilimiyaa ɲaa gilaasoo, ali muumee bee ye a duŋ. Ɲiŋ kamma ŋa a fahaamu ɲiŋ processolu ka ke ɲaadii le. Anduŋ fanaŋ ali ye n na interest loŋ, ŋa a loŋ muŋ ne be ntelu nafaa la bii, ntelu musilimoolu, ntelu Gambiyanoolu, moolu ka concept dadaa ɲaameŋ na ka duniyaa faliŋ, ali fanaŋ ali ye sii ntelu la nafaa mu muŋ ne ti ŋa a dadaa wo ɲaama, n fanaŋ ali ye baara wo la. N kana tara moolu ye meŋ dadaa ntelu ka bula wo le nooma doroŋ, i ye fuwaareyaa dadaa n bulata i nooma, n bee keta fuwaaroo ti. Fuwaareyaa maŋ soto nuŋ. I ye dookuubaliyaa dadaa ntelu ye unemployment maŋ soto, komi ŋa a fo ɲaameŋ na a maŋ soto nuŋ. N ka dookuwo ke kunkoolu le to. Bari n bulata i nooma, saayiŋ unemployment soto n na bankoolu kaŋ. Fandunkendiŋolu be siiriŋ. Bii, a te ali Kafaju, yiri juwolu koto la. Moo bee bota Danfa Kunda saatee to, moo bee bota Basse ka taa sii Kombo. Niŋ i maŋ dookuwo soto ofiisoo kono la doroŋ, ite maŋ dookuu soto, wo maŋ soto nuŋ ntelu la bankoo kaŋ. Wo mu feŋ ne ti n fannu le ye a dadaa, so n na layinoo meŋ ti, argumentoo meŋ ti, wo le mu ti ko ntelu adamadiŋolu fannu ne ka ɲiŋ kuu jawoolu dadaa. Wo le ye a tinna Ala ko Alqur'aanoo kono la, malaayikoolu ko Ala ye ko, fo i be feŋ naati la ɲiŋ duniyaa jaŋ ne, أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. I be feŋ naati la ɲiŋ duniyaa, meŋ ŋa a loŋ ko a be ke la moo jawoolu ti, a be tiɲaaroo le ke la, a be yeloo boŋ na. Ala ko i ye ko nte ŋa meŋ loŋ, ali maŋ wo loŋ. Ala ye meŋ loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ntelu adamadiŋolu faŋolu le ka ɲiŋ dadaa teŋ. Woto Alqur'aanoo kono, feŋ jamaa le be jee, Ala ko feŋ te jee m maŋ meŋ ke Alqur'aanoo kono, meŋ be jee doroŋ wo le mu, ntelu la duŋ Alqur'aanoo kono, ŋa a kisikisi, ŋa a loŋ duniyaa be taama kaŋ ɲaadii le, ɲiŋ kamma m bee si nafaa soto, wo le mu kumakaŋ ti n lafita ka meŋ fo doroŋ. Imaam mu ngi doon wax fii ci ñetteelu yoon bi ne dañ dee war a toog ñuy xalaat, ñu use suñ own mentality. Mu ne fam doon jànga, dafa gisoon benn xale muy lekk, mu laaj xale bi, mu ne ko, "Yow, li nga lekk nii, kan moo ko fay?" Xale bi anti, waaye moom mu tontu ko, mu ne ko, "Nguur gi ñoo ko dee fay." Nguur gi mooy lan? Mooy nguur gi, mooy dëkk bi, state bi. So mu explain ñu yëfi state, mu ne bu yàggoon ay state nii amutoon. Ay diina, different diina yi ñoo daan rule. Ñoom ñoo amee woon lu nekk. Ay temps yooyu, comme nañu xam ne diina yooyu ñoo daan rule dëkk yi balaa state si di ñëw. Suñ mu dee joxe sample, like Sweden sax, loolu amoon na fi. Ba tey suñ demee Rome, Italie, Italie ba tey diina mu ngi fa am doole trop. Foog naa ñun ñëpp xam nañ ne pope yaa nga Italie, ñu ngi toppalante rek, su kii génnee kële génna. Loolu moom diina bi fa nekk du fa génn ba tey. So mu ne state nekk na loo xam ne amutoon before. Ba pare mu ñëw si yëfi liggéey. Ñun, mu ne before ñëpp a daan liggéey. Time boobu kilifa gi dafa am place am rek. Yaay, papa, doom ak ku ne rek, yéen ñëpp ngeen yeewu rek dem xëy, ku nekk def li ngeen a def. Dañ daan am suñ tool yi, jigéen ñi dañ daan dem si naako yi di def li ñoo def yëpp. Time boobu ñëpp dem daal liggéey. Waaye beneen mentalité ñoo fekk ñu fii, ñun ñu toppa si, mooy lan? Capitalism. Ñuy toppa ñun ñëpp, ñu dañoo dugg office di liggéey ak loolu. Loolu du mun a dem. Soo xoolee fu mu ni réew mi, réew yi fu mu ni amatuñ, munatuñ suñ bopp, suñ doore suñ Gambia bi sax. Gambia fu mu ni duy décidal boppam, ni ko imaam waxee fii. Sample joxe nañ ko, jafe-jafe bi amoon Gambia. Naka la affaire yi mujjee? Yeneen réew ñoo ñëw, ndax Gambia seeda bi wàcca biir Gambia ni mu demee noonu. Gambia fu mu ni du dem mun a def benn décision, because am na yeneen organes yoo xam ne ñoo toog, ñooy def ay décision pour mun koo tasaare si yeneen réew yi. So réew moom saxut fenn. Su ñëwee Sweden biñ dëkka nii, Sweden tam the same thing am na fa. Am EU, ñoom Europe gi, ñoom ñooy borom doole gi fu mu ne nii. Most of the decisions ñoom dañ koo def pour every country ñi nga xam ne ñu ngi bokk si EU bi. Last thing li ñuy mu ne, Yàlla advice nañu leena luñ war a def ñun ñëpp mooy dañ war a jub. Nañ leen jéem ñun ñépp ñu jëlaat lunette yi diine bi ñu sol ko, ñuy xalaat réalité bi nekk si àddina si, ñu bàyyi si suñ xel bu baax a baax. Lu ñu mun di jaaxal rek, mun nañoo dellu ba tey si alxuraan bi, suñ ko kisi-kisee rek, dinañ ko fa gis. Jërëjëf. Inshallah. N na kuma labaŋo meŋ ti doroŋ, n lafita ŋa fuwaareyaa ɲiŋ meŋ fo, ka solutionoo ɲiniŋ a la. Komeŋ Alkuraanoo ye n karandi a la ɲaameŋ na, aniŋ Kiilaa Muhammad ye n karandi a la ɲaameŋ na, sallallahu alayhi wa sallam. N si a fahaamu ko keloo le be keeriŋ. Anduŋ keloo ɲiŋ a be kuu kendoo niŋ kuu jawoo le teema. A be adamadiŋ moo kendoo aniŋ adamadiŋ moo jawoo, a be wolu le teema. Anduŋ moo wo moo i la taaraŋ siloo, i ka semboo dii wolu le, i ka wolu le ɲori ɲaato. Ɲiŋ kamma i ye kaɲi. Nte lafita, n fanaalu ye n daa duŋ n na baluwo keɲaa to. Ka a loŋ ɲiŋ fuwaareyaa meŋ be keeriŋ, Alkuraanoo ye muŋ ne fo jee, anduŋ n ɲanta a jaara la ɲaadii le. Bayiri ŋa a je le ko, bii teŋ n na mansa kundaalu ye siloo meŋ dii n na ko fuwaareyaa ɲanta kele la wo le la, wolu maŋ ke siloo ti melu kaaɲanta ntelu ko fo ŋa muruŋ Alkuraanoo kono la. Niŋ i maŋ a landi noo moolu muumee bee kaŋ, ite ye a dundi i la jiboo kono la, i niŋ a ye taama. A be i nafaa la le. Lonnaa doo ko, a ko niŋ i maŋ kuu noo moolu ma, ka musilimeyaa diinoo londi bankoo kaŋ, ka a ɲanta ke la ɲaameŋ na, a ko a londi i sondomee kono la, i ye baara a la, a ko Ala le be a londi la i ye bankoo kaŋ. Bari niŋ ite faŋ maŋ a londi noo i faŋ sondomee kono, i ye a miira ko kuu loŋ meŋ ŋa a loŋ ko a te ke noo la, woto sila te jee a si ke noo i ye ɲaameŋ na. Ala ko subhanahu wa ta'ala, n bee ka aaya kiliŋ ɲiŋ doroŋ ne fo jaŋ. N na Sheikh Sidi Ali Yajane wo le, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ala subhanahu wa ta'ala, a buka jii naŋ ka bo santo, ka naa adamadiŋolu faliŋ, wo ka faliŋ ke i ye, fo wo adamadiŋ faŋ ne ye wuli ka faliŋo ɲiŋ ke. N na first step be ke la meŋ ti, wo lemu ɲiŋ ti ka ɲoo maakoyi. Ɲiŋ kamma ɲiŋ fuwaareyaa niŋ ɲiŋ bataali meŋ be a kono la, a ye bo noo, ka ɲoo maakoyi. Bii Gothenburg ye ɲiŋ gammoo kumaase, ye ɲiŋ gammoo kilii jaŋ. Doo la naa ɲiŋ gammoo to, a maŋ ke dammaŋ doroŋ ko kuu le be jee n ka meŋ ɲiniŋ. Feŋ ne filita n ma diinoo kono, n lafita ka wo londoo le soto. Hani a si ke noo a ti i maarii a la diinoo kono, a suulata feŋ feŋ na, a bee soto le. It's fine. Wo si sii noo le a la buŋ kono la, a ye a fo n maŋ suula nuŋ ka taa gamma dulaa. Doo be jee, wo la diinoo kuwo doolu be jee, a maŋ a loŋ. A lafita niŋ ɲiŋ siifaa keta, a naa je ka ɲininkaaroo ke. So adamadiŋolu la ŋannee maŋ ke kiliŋ ti. Bari meŋ importanta jee, wo lemu feŋ ne be diinoo fanaŋ kono la, i ka a fo meŋ ye ko ka ɲoo maakoyi. Ala ko Kuraanoo kono, تعاونوا على البر والتقوى. Ali ɲoo maakoyi kuu kendoolu kaŋ, aniŋ Ala ɲaasilaŋ kuwolu. Niŋ i ye gammoo kumandi ɲiŋ saatee to jaŋ, ite moolu ti i la diinoo loŋ ne. I la naa jaŋ, a maŋ ke ɲiŋ ti ko, niŋ i maŋ naa jaŋ, i te diinoo loŋ na, hani. I la naa jaŋ, i ka i dankuŋ Ala la kumandiroo le la. A ko, تعاونوا على البر. Ali ɲoo maakoyi kuu kendoolu kaŋ. Wo ɲoo maakoyoo kuu kendoolu kaŋ, n ka diyaamu meŋ na, n saayiŋ de, aniŋ fuwaareyaa maŋ ɲoo jamfa ɲoo la de, kaatuŋ n be ɲiŋ situationolu meŋ fanaŋ kono, ɲiŋ fanaŋ mu fuwaareyaa siifaa doo le ti. I la jaamaŋ faŋ, ka a balundi, a ka koleyaa i buloo kono le. Fuwaareyaa maŋ tambi a la de. Diinoo fuwaareyaa, wo le semboo warata hani domoroo faŋ na fuwaareyaa ti. Kaatuŋ diinoo le ka adamadiŋ karandi i ɲanta baluu kendoo soto la ɲaameŋ. Niŋ i fuwaareyaata diinoo kono la, diyaakoyi be fuwaareyaa la duniyaa baluwo kono. Wo le ye a tinna tubaaboolu ye naafuloolu soto, i ye kodoolu soto, bari i ka halaki, moo ka i joloŋ naŋ bunjaŋ santo, ka a faŋ faa, feŋ maŋ a dasa a la buŋ kono la domoroo kuwo to, bari diinoo fuwaareyaa wo le be a sondomee kono la. Niŋ diinoo fuwaareyaa be i sondomee kono la, duniyaa feŋo fanaŋ fuwaareyaa be i sondomee kono. Bayiri duniyaa feŋ ka meŋ nafaa dii adamadiŋo la, a te wo nafaa dii noo la ite la. Hani i la firijoo be faariŋ ne tep, i niŋ niikuyaa le be sii la, aniŋ nii tooroo, bayiri diinoo fuwaareyaa wo le be i maarii sondomee kono. Woto ali ŋa Ala la kumakaŋ moyi, a ko, تعاونوا على البر والتقوى. Ali ɲoo maakoyi kuu kendoo la, niŋ ŋa kawandoolu kumakaŋolu moyi dulaa to. Ka taa jee, a maŋ ke ɲiŋ ti, i lafita ka solidarity ɲiŋ. Niŋ i ko moo kiliŋ ye moo le faa Gothenburg jaŋ last week. Bii i si moolu bee je, i bee ye finti, doolu be kandiyolu malandi la. Doolu niŋ fulaawa be taa la jee. Doolu be jee, wolu maŋ wo moo faliŋ ye meŋ faa, bari i ka muŋ ne ke? Ta'awanu alal birri wat taqwa. Ali ɲoo maakoyi kuu kendoolu kaŋ, aniŋ kuu kendoolu, aniŋ kuu ɲimmaalu. Muŋ ne ye a tinna ntelu musilimoolu dammaalu, n te ɲoo maakoyi noo la ka naa jaŋ, ko gammoo le be keriŋ, hani i maŋ suula feŋ feŋ na jee, bari i ye naa jaŋ, a be ke la taalaa le ti baŋ, 30 loŋ baŋ 100, i ye a dii jaamaŋ na. Wallahi, n be karaŋ na daameŋ na Oslo, musoo naata sunkutundiŋ ŋa n ɲininkaa. Wallahi, a ko n ɲe ko, i ye organisation kende loŋ ne baŋ, meŋ ŋa a loŋ ko a ka fuwaaroolu maakoyi? A ko nte be karaŋ na jaŋ, bari n buka contributionoo ke noo, n buka feŋ dii noo adamadiŋolu. N lafita ka organisationoo loŋ, meŋ ŋa a loŋ ko a ka fuwaaroolu maakoyi. N lafita kari wo kari ŋa korona 150 bondi. A maŋ ke musilimoo ti. Bari a ko because a buka feŋ ke meŋ a si a loŋ a niyo kono, a niyo si tenkuŋ ko n fanaŋ be feŋ ne ke kaŋ adamadiŋ koteŋolu ye. A ko a lafita organisation kendoolu loŋ na meŋ ŋa a loŋ ko a ka moolu maakoyi, kari wo kari 150 ka bo a la accountoo to. Ŋa student unionolu soto jee, studentolu dammaa noŋ, tubaaboolu lemu ɲinnu ti de. I ka naa, i ka kayitoolu dii n na. I lafita i ye duŋ organisation jamaalu to, hani a te ke la 50 le ti, i ka a dii i la kari wo kari. Red Cross be jee le, Amnesty be jee le, Human Rights Watch be jee le. Tubaaboolu ka i faŋ register karoo kono la 50 loŋ baŋ, 150, moo ye n ɲininkaa, a lafita ka 150 dii wo organisationolu la, meŋ ŋa a loŋ ko a la maakoyiroo ka futa Afrika. Muŋ ne ye a tinna ntelu la kafoolu kono la, n na societyolu kono la, n te wolu siifaa ke noo la, n na musoolu ka meŋ ke noo, wala semboo ka wara kewolu ka meŋ ke noo? Taaliboolu niŋ lonnaalu ka naa loo moolu ɲaato, i ka a fo laahira siniŋ, ko musoolu fembaa be taa la jahannama le, bari feŋ ne be jee fanaŋ i maŋ meŋ explain moolu ye, n be naa wo fanaŋ bondi la ɲoo to. Wo kotoo mu muŋ ne ti? Duniyaa jaŋ bii, niŋ i ye moolu ɲininkaa, musoolu niŋ kewolu jumaa le siyaata? Kee jamaa be jee i be a fo la i ye musoolu le siyaata, bari doolu be jee wolu lafita ka musu fula le ɲiniŋ, wo ka saba ɲiniŋ. I si a fo i ye ko musoolu le siyaata kewolu faŋ ti. Bari ŋa a fo saayiŋ teŋ, ŋa soo wo la, musoolu le siyaata kewolu ti duniyaa, ŋa a fo kewolu mu 100 le ti, musoolu mu 150 le ti. Niŋ wolu faata, i la half, kewolu la half taata aljanna, half taata jahannama. Musoolu fanaŋ la half taata aljanna, half taata jahannama. Niŋ i ye jahannama juubee, musoolu la kontoo niŋ kewolu la kontoo, jumaa le siyaata? Musoolu le siyaata. No, batu ŋa a seyiŋ kaŋ. Kewolu moo 100, musoolu moo 150 duniyaa, anduŋ booɲaa le, musoolu le siyaata. Niŋ bee faata, kewolu la half taata jahannama, i la half taata aljanna. Musoolu fanaŋ la half taata aljanna, half taata jahannama. Jahannama, niŋ i ye a juubee, jumaa le tara siyaata? Musoolu le siyaata. Bari fo kotoo mu ɲiŋ ne ti baŋ, ko musoolu mennu dunta jahannama, wolu le siyaata musoolu mennu dunta aljanna? Hani. I buka kuwolu bondi ɲoo to. I ka a fo n ɲe doroŋ, i ka doŋ n ɲe jaŋ ne ko musoolu le be siyaa la jahannama. Bari wo kotonte ɲiŋ ti, kee la majority le ka taa jee. Ali ali niyo tenkundi, n baari musoolu. Moo moo ye a loŋ ko i kam, i buka a bondi ali ɲoo to. A ka taa teŋ, ɲinnu te jooroo ke la jaŋ ka tambi, i te ɲiiɲaa ke la jaŋ ka tambi kewolu la, wo koolaa i ye siyaa jahannama. Bari because n na nombalu maŋ ke kiliŋ ti, ali ŋa feŋolu, Alkuraanoo ko, afala yatadabbaruna, afala yatazakkaruna. Fo moolu te miira la baŋ? Moolu la hakkiloolu te taama la baŋ? Alkuraanoo ka n karandi ɲiŋ doroŋ ne la de, ko ŋa miira. Niŋ kumakaŋ fota, i ye a miira, fo a ye sense make le baŋ, fo a maŋ sense make. Wo le mu musilimiyaa diinoo ti. Musilimiyaa diinoo maŋ ke ko adamadiŋ be taa la le teŋ doroŋ. I ye ɲori daameŋ maafaŋ ne, i ye taa wo, i ka a fo meŋ ye jiikambuwo. Wo moo maŋ ɲaŋ ke la wo ti, adamadiŋ ɲanta kuŋo soto la le. Niŋ i joronta daameŋ ne ko duk a banta. I ye a muta jee, a ye bambaŋ, ali ŋa n na diinoo muta, ŋa a fahaamu. Feŋ bee be Alkuraanoo kono la. Bari ntelu le buka a bo ɲoo ye. Woto fuwaareyaa fanaŋ, a solutionoo be Alkuraanoo kono. Tubaabu lonnaalu bee siita, UN Food Programs. Ke ka konkoo, ke ka wolu keloo bayindi, i ye muŋ ne ke? I ko duniyaa moolu meŋ be jee, wo le kontoo siyaata, baluwo meŋ be keriŋ. So i ye muŋ ne fintindi, i ka a fo a ye ko Green Revolution. I si a je hani saayiŋ bunjaŋolu santo, i ka domoroolu fii jee. I ko because moolu kontoo siyaata domoroo ti. Bari i fellita ka meŋ understand, wo le mu ɲiŋ ti ko feŋolu ka saŋ price o meŋ na. Wo price o, wo be looriŋ rich people, bannaalu la semboo kaaɲanta meŋ ma, feŋolu daa be wo le to. I ɲinata duniyaa millionolu meŋ mu fuwaaroo ti. Niŋ Banna niŋ fuwaaroo dunta bitikoo kono la, Banna si meŋ saŋ noo, fuwaaroo maŋ a saŋ noo, kaatu biriŋ i be priceolu dadaa la, n baadiŋolu, ɲinnu bee ka dadaa le, priceoo maŋ joloŋ naŋ santo. Ko ɲiŋ computer ɲanta saŋ na meŋ na, a ka dadaa duniyaa jaŋ ne, i ye a dadaa, biriŋ i be a dadaa la, i ɲinata fuwaaroolu la le. Moo 10 dammaŋ meŋ ye a loŋ ko wolu naafuloo be wolu bulu la, wolu si meŋ noo, i ye wo le landi feŋo ɲinnu kuŋ kaŋ. Ngeen baalal ma nag, last verse yi imaam jël fii dañu saf lool ba nga xam ne man dama ko doon déglu instead of may bind sax. Inshallah. Waaw, foofu moom, waaw, mooy loolu daal, because def na fi maas boo xam ne mënatuma koo def. Inshallah. Imaam lim fi doon mujjee waxtaane mooy yëfi ñàkka. Mu ne Alxuraan bi jàngal nañu, prophète bi jàngal nañu. Lan la Quran bi wax ci yëfi ñàkk? Am mu ne dañ war a toog ñu xalaat bu baax a baax ci yëfi ñàkka. Li ñu war di def mooy ñuy dimbalante bu baax a baax pour ñu génn ci yëfi ñàkk gi nii. Am dimbalante di def jëf yu baax, dimbalante néew doole yi, ñuy dimbalante tamit. Liñ def nii tey, til exemple, waaye xam, am na xam-xam. Xam nga, xam na lu nekk. Ku dem sax, am na ñoo xam ne ñi nekk fii tey di waare, ñoo leen gën a xam. Suñ leen ooyee fii, li ñoo wax dimbalante rek, oote gi fii rek, nga ñëw fi si dimbalante ji la bokka. Waaye nekkul ne dañ la oo pour lan, dañ la ëpp xam-xam, dañ laa jàngal, déedéet, da nga ñëw nga bokk si ñun, ñu bokk, ñu jàppalante pour ñu def ko. Beneen waaye dina fi ñëw, xamul dara, dina ci jëlee dara, waaye kooku tam dafaa ñëw pour jàppale. Si gurundoo boo tamit, li mu doon wax rek, nañ jéem a ñëw ñu jàppalante, nga xam ne comme yu demee nii, ñun ñëpp ñu ñëw di ko teewee. Borom xam-xam oo ku ñàkk xam-xam. Am joxe na fi benn sample comme gàmmu bi nii, ni mu demee nii, ñi war a ñëw ñëpp, ñëpp ñëwuñ. Waaye su fekkoon ne tey si mbedda mi dañ fi fetaloon kenn, soo demee di nga gis foofu mu ngi mel ni waaye Christmas moo jot. Sondel bu nekk nañ ko fa taal. Xam nga, ñëpp a ngi dem di ji lifin di baalu nii. Ñu ngi am lii nga xam li jaamu Yàlla la. Lii nga xam ne dañoo war a mbooloo ñu def ko. Ñun duñ ko nangoo def. Nañ leen si jéem a bàyyi suñu xel bu baax a baax. Ba pare jigéen ñi dem tollu foo xam ne ba ñu ngi def lu raw góor yi. Sample bi mooy tey li fi xew tey. Yéen daal ngàcce ngaalama daal. Loolu la fi imaam wax. Bañ fa jógee nag, ba mu dooree, affaire yi daf ma saf ba nga xam ne man xamatuma lu imaam doon wax. Dama ko doon déglu rek, binduma dara. Ngeen baalal ma. Wax dëgg Yàlla, daf ma rëcca. Bari na lool. Inshallah. Waaw. Moo bee lafita ŋa meŋ fo, wo le mu fuwaareyaa ɲiŋ na solutionoo ti. Bari nte laata meŋ na ko, wo le mu ɲiŋ ti, ŋa trust soto Gambianolu to le. I trust the Gambians. Because n be naa meŋ fo la, n laata a la ko n bee ye n sondomeelu bambanta le, anduŋ n sondomeelu be yeleriŋ ne, n si dialogue ke noo le, a maŋ ke problem ti. Nte ŋa wo trust le soto Gambianolu to, anduŋ n maŋ lafi ka disappoint wo to. Wo le mu ɲiŋ ti ŋa political maturity soto le. Wo le mu ɲiŋ ti n moota le, niŋ n lafita ka diyaamu n na problemolu la Gambia. Niŋ n lafita ka diyaamu n na diinoo la problemolu la. Ŋa a fo le n ko, Ala ko, a ye n daa, a ye n ke kaabiiloolu ti, a ye n ke siyolu ti, ɲiŋ kamma ŋa karaŋ ɲoo bulu la. Ŋa wo fo. So ŋa trust soto, n maŋ lafi ka disappoint Gambian la karoo la. So n be naa meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti komeŋ niŋ n lafita ka fuwaareyaa bayi n na bankoolu kaŋ. Kumakaŋ kiliŋ doroŋ, wo le be a baŋ na, wo le mu ka tiliŋ. I ko good governance, ka tiliŋ, aniŋ effective policies. Wo le mu ɲiŋ ti, ŋa a miira ali be n maakoyi, ali ye dookuu baa le soto. Atelu meŋ ka feŋolu bondi kaŋ koteŋolu ka i samba n na kaŋolu to. Kaatu fo ŋa ɲinnu muumee bee soto n na kaŋolu to, ɲiŋ kamma dialogue ɲiŋ ŋa sooneyaa. Anduŋ ŋa a loŋ ali fanalu be wo kaŋ ne baake, wo importanta baake. N lafita meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye Gambia juubee, n be example taa la Gambia la. N si fuwaareyaa kele noo ɲaadii le jee? N si wolu kumaasi noo le hani n faŋolu la buŋolu kono la. Biriŋ Yaya Jammeh naata, for example, n be misaaloo taa la, anduŋ n laata a la ŋa a fo kotenke, n maŋ lafi ŋa disappoint Gambianolu, ŋa maturity soto ka diyaamu n faŋolu la problemoo la. Komi musilimeyaa ye a yaamari ɲaameŋ ka diyaamu meŋ na jaŋ, a maŋ ke politique ti, a maŋ ke feŋ ti. Ali n kana a fo diinoo, n be wo niŋ n na baluwo bo la ɲoo kono, a te ke noo la. Wo mu faŋ neenee le ti. Niŋ n ko n be diinoo landi la n na buŋ kono, niŋ n taata banta, ŋa kuu doolu ke jee, niŋ n murunta buŋ kono, ŋa diinoo taa, it doesn't work. Diinoo be i buloo kono, ite mu diinoo le ti, diinoo mu ite le ti, i be a muta la wo ɲaa le, i ye soŋ a la, i ye proud diinoo la. Hadamadiŋ feŋ ye wasa, ali ŋa wasa kiilaa Muhammad la sallallahu alaihi wasallam. Moo kiliŋ, a ye Araaboolu faliŋ. Araaboolu mu fuwaaroolu le ti nuŋ, feŋ te i buloo kono la, i be baluu kaŋ Saharaalu le kono la. Hani domori kendoo niŋ i lafita a la wo waatoo, i ka taa wandi bankoolu le kaŋ, wo le ye a tinna Ala ko رحلة الشتاء والصيف. Bari kiilaa naata sallallahu alayhi wa sallama, a ye i la mentalité ɲiŋ faliŋ, bii i futata dulaa to, i be dulaa meŋ to, n fanaalu si wo ke noo le n na bankoolu kaŋ. Biriŋ Yaya Jammeh naata, a ye a ɲaa tiliŋ, for example, banku dookuwo la, for example, Joolaalu, for example, i falinta bankoo kaŋ. Lonnaalu siyaata i kono la, i karanta, i la duniyaa kalamutaroo a fanuta, palaasoolu ye a muta. Fo sanji 50 koomanto, fo i maŋ ke noo wo alihaaloo to baŋ? I si ke noo le. Bari moolu maŋ a ke. Moo maŋ a ke, moo maŋ a ke wo waatoo. Jawara si wo, Yaya Jammeh si wo ke noo le Gambia muumee bee. A maŋ a ke maafaŋ kiliŋ dammaŋ doroŋ ye. Jawara maŋ a ke noo Gambia diŋolu muumee bee. Adama Barrow te a ke kaŋ Gambia diŋolu muumee bee. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari feŋ ne mu a be dadaariŋ ne, a dadaata le, i si a firiŋ noo le. Niŋ Yaya Jammeh, 22 years, niŋ a ye kabiila kiliŋ doroŋ na baluwo faliŋ noo, m bee ɲaa be yeleriŋ a kono la. M bee ye a je a falinta ɲaameŋ na. Muŋ ne ye a tinna, sanji 50 ŋa n faŋ soto, n maŋ n faŋ faliŋ noo wo alihaaloo ɲaama? I lamoyi foloo. I lamoyi, i lamoyi, i lamoyi. N ko, ŋa Gambianoolu, I trust the Gambians. N ko, ŋa Gambianoolu trust. Ŋa Gambianoolu trust ko ŋa political maturity soto le. N si sii noo le taabulu kiliŋ kaŋ, ŋa kacaa n na problemoolu la. A maŋ ke feŋ ti, Ala ko, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Ŋa ali dadaa, ŋa ali ke kabiiloo ti, ŋa ali ke siyoolu ti, ɲiŋ kamma ali karaŋ ɲoo bulu la, ali ŋa tubaaboolu la ɲiŋ kuu fuuri, ko siyoolu siyaata dulaa meŋ to, wolu le ka keloo ke noo, wo maŋ ke tooɲaa ti. Belgium siyo meŋ be jee, wo le siyaata banku dulaa jamaa ti, i maŋ keloo ke noo. Fuwaarayaa, wo le ka keloo naati aniŋ kamfaa. Nte be siiriŋ, ɲiŋ meŋ be maraliŋ palaasoo la, aniŋ moto kendoo le ka bori luŋ wo luŋ. Nte maŋ daasaamoo faŋ soto noo, n be meŋ domo la. Luŋ wo luŋ n ɲaa be a la dimbaayaa la, i be taa karambuŋ kendoolu to. Nte diŋolu maŋ bala, i be meŋ duŋ na fee, i maŋ a soto. Nte niŋ wo kamfaa be siiriŋ. Niŋ moo naata, a ko n ɲe ko, ɲiŋ fulaana wo le mu i la problemoo ti, a ye a faŋo duŋ n buloo kono la, n be faŋo ɲiŋ muta la le ŋa keloo ke. Kaatuŋ, nte niŋ kamfaa le be siiriŋ. Wo kamfaa ɲiŋ meŋ ŋa n duŋ a kono la, a maŋ ke kuu koteŋ ti, tilimbaliyaa ɲiŋ wo le ye n dundi wo kamfaa kono la. So, n na problemoo mu tilimbaliyaa meŋ ka taama n na kafoolu kono la. Wo le mu moo dantandiŋ doroŋ ŋa bankoo la naafuloo muumee bee taa, i ka a ke komeŋ ko a diyaata itelu ye ɲaameŋ. A maŋ ke sii kuu ti. A maŋ, ali ŋa wo bondi n kuŋ kono. Wo mu first thing ti n be meŋ ke la. Niŋ n lafita ŋa wo bondi n kuŋ kono la, n si faliŋ, bari n maŋ lafi ka a ke. Moo dantandiŋ, ŋa a fo le greed. Wo le mu ɲiŋ ti wasabaliyaa, aniŋ ka habu. Aniŋ ka habu. Wo le ka a tinna keloo ka wuli bankoo kaŋ. Moo kiliŋ, moo fula, wolu le ka haboo soto. I sondomoo be i kono, i ka naa muŋ ne ke, i ka duŋ ɲiŋ fuwaaroolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko, i niŋ kamfaa be siiriŋ, bayiri itelu maŋ feŋ soto. I ye a fo i ye ko, niŋ i ye a je ɲiŋ be ɲiŋ ke la le, ite mu ɲiŋ sii kaari ne ti. Niŋ i ye a je ɲiŋ be ɲiŋ ke la le, ite mu moo fiŋo le ti. Niŋ i ye a je i be ɲiŋ ke la le, ite maŋ ke jandiŋ ne ti. N be kuma kiliŋ fo la. Number one, niŋ moo lafita ka keloo dundi bankoo kaŋ, a ka a ɲaa tiliŋ muŋ ne la, a ka a ɲaa tiliŋ luntaŋolu le la foloo. A ka a fo atelu be ɲiŋ ali la bankoo kaŋ, niŋ i ye a je ali maŋ kayiroo soto, ɲiŋ bankudiŋ koteŋolu mennu ka naa ali la bankoo kaŋ, wolu le ka kayiroo muumee bee taa. Jamaani a keta jee, n be karaŋ na jee, 2015, 16, nationalistolu wulita, i ko, ali buka dookuwo soto, bayiri luntaŋolu meŋ be jee, wolu le ka ali la dookuwolu muumee bee taa. Bii South Africa, moolu ye i ɲaa tiliŋ luntaŋolu le la. Ko luntaŋolu, wolu le ka South Africa la kayira kuwo bee taa, i ka luntaŋolu faa. Bari niŋ luntaŋ te bankoo meŋ kaŋ, bankudiŋolu dammaŋ be jee, i ka luntaŋolu bondi jee le, i ka a fo le ɲiŋ kaabiila kaariŋ, wolu le ka ali la kayiroo muumee bee taa. Bari niŋ i maŋ kaabiiloo fanaŋ soto, i ka duŋ faamili buŋolu le kono la. Ɲiŋ faamili kaariŋ, wolu le ka ali la naafuloo muumee. Hadamadiŋ te foo la sababoo la a be meŋ muta la ɲiŋ kamma ka fitinoo wulindi fo ŋa wo fahaamu. Bii i ye i ɲaa tiliŋ luntaŋolu le la South Africa. Bari niŋ i taata Syria, i ye i ɲaa tiliŋ diinoo le la, Iraq. So hadamadiŋolu be feŋ ne nooma, i be meŋ muta la. Kaŋ dammaŋolu kuntu, fo ŋa n kuŋ yele, Alkuraanoo ko, أفلا يتدبرون. Ali i miira, ali ye a fahaamu. So solution meŋ to, wo le mu ŋa tiliŋ. Niŋ n tilinta, n na society be taa la ɲaato, komi Alkuraan diinoo lafita, ali ŋa proud n na diinoo la, ŋa a muta ko solutionoo be jee le, wo le mu ŋa tiliŋ dammaŋolu teema. Ala ko, Alkuraanoo ko, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Atelu mu mantaŋ kendoolu le ti wayi. A ko musilimoolu ye, Ala faŋ kontaanita musilimoolu la kuwo la. Kiilaa kontaanita musilimoolu la kuwo la. Kiilaa siita a niŋ a la saayiboolu luŋ doo, a ko ɲiŋ be diyaa la n ɲe, n niŋ n baadiŋolu ye ɲoo je. Saayiboolu ko a ye ko, fo ntelu maŋ ke i baadiŋolu ti baŋ? Kiilaa ko atelu mu n na saayiboolu le, bari n ka diyaamu n baadiŋolu le la, mennu ye a loŋ ko i be naa la, atelu koolaa. I maŋ n je, i ye n na kumoo le moyi. Ko n maŋ lafi fuwaaraŋ soto ɲiŋ duniyaa, wo le ye a tinna Kiilaa ye jakoo landi musilimoolu kaŋ. Waatoo sotota musilimiyaa diinoo kono la, i ye jakoo bondi, i ye fuwaaroolu domorindi, jakoo ka bo, moo buka soto meŋ be jakoo muta la. Kaatuŋ fuwaaraŋ i ye a kele, i ye a bondi. Alkuraanoo ko, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Ala be ali yaamari la ɲiiɲaa aniŋ tiliŋ. Niŋ n na moolu maŋ paree, n na mansalu maŋ paree ka tiliŋ, ka ɲiiɲaa, ka balafaa soto, n te taa noo la dulaa to. Wo le mu problemoo ti. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Imam, lim fi mujjee wax, mu ne moom trust na Gambian si bu baax a baax, trust na leen. Waaye li moo laajte ba tey mooy ñàkka, lan mooy génnee ñàkka? Am benn wax mu waxoon na ko, mu ne benn kàddu boobu mooy rek jub. Mu ne foog ñu mun a génne ñàkka. Dinañ gis nit ñoo xam ne ñoom political ideas lañ dee demee. Am na ñoo xam ne dañuy lifin ba pare ñu ne islam bi ñu tegee ko boor oo ñu bàyyi ko kër. Mu ne déedéet, islam bi ñun dañ ko war a amee fu nekk. Islam mooy ñun, ñun ñooy islam. Gaa ngeen tom ni mu waxee ci gannaaw, mu ne gaa yi ne ñàkka li daan cause lifin bi, li daan cause tribal war yi mooy like, li daan cause civil war yi, ñu ne yëfi tribal war la. Mu ne soo xoolee fële Belgium, for example, xeet yi bari woon nañ fa lool. Waaye man bi ma xamee di jàng history ba tey, musuma dégg ne Belgium am na war bu fa xewoon, musuma koo yëg. So moom daal lim gis mooy ne ñàkka moo dee tax yii yëpp di xew. Te ñàkka bi lu ko dee cause moo di ne ay nit ñu ndaw, ñu néew doole ñooy ñëw rek, ñoom dañoo ñëw cuuc ay nit rek, ne leen nii la demee, lu tax ngeen a nangu lii, nii la tax ngeen a def lii, pour affaire yëpp jóg, xeex yi door. Waaye ne yëfi xeet la, moom nanguwut loolu. For example, mu ngi woon Germany, nationalist yi jógoon nañ foofu tamit, doo seen mbir dina naan foreigner yi ñu ngi ñëw fii jël seen liggéey yi, lu tax ngeen koo nangu? Mu waxoon na tamit mu ngi woon, even South Africa bu yàggoon ni gis nañ ko, gars yi jóg nañ di rey nit ñi sax, di rey nit ñi, because lu ko wax dañ leen ñëw ne leen yéen foreigner yi ñu ngi ñëw jël seen liggéey ba pare di def li. Loolu yëpp li ko cause moo di ne rek ay nit ñoo xam ne ñoom doyluwuñ, ñoom dañ bugg rek affaire yi di dem seen boor, ñeneen ñi ñàkk di gën a ñàkk. Trust na Gambien yi bu baax a baax, waaye mu ne foog ñu jéem a jàppalante rek, you know, pour ñàkk bi ñu génne ko. Dañ war a jub. Word bu mag bi mu use fii mooy ñu jub. Jërëjëf. Jërëjëf Lamin, jërëjëf, Imam Jaabi. A baraka baake Imam meŋ bota Oslo, baadiŋolu, saayiŋ a ka bonta ɲoroo sutiyaata dandaŋo la le. Wo le mu ɲiŋ ti ko n be temboo meŋ to, ŋa time meŋ dii moolu la, ko n be a dati la 2 o'clock, n be close la 10 o'clock or 10:30. Saayiŋ ŋa meŋ domo 10:30 to, a maŋ tambi miniti 5 la. So a ka bonta ŋa n na time ŋa a kati le, hani n maŋ naa juuna, bari ŋa time ɲiŋ keep le. Saayiŋ meŋ tuta jee, janniŋ n be mayikoo dii la Imam Sidi Ali la, pour a ye naa a la tenturu labaŋo ke, aniŋ ka special duwaa meŋ fo. Moolu meŋ be jaŋ i ye i la haajoolu bula i naata. M maŋ a loŋ jumaa le mu moo ɲimmaa ti ntolu kono jaŋ. N bee ye n buloo laa ŋa duwaa wolu ye, hani mennu faŋo maŋ naa ŋa duwaa i ye. Doolu be jee i maŋ naa, a maŋ ke ko i tawuta le. I buloo le mutata. Doolu maŋ a moyi. Yoo, hani meŋ faŋo maŋ naa, a tawuta faŋ, niŋ n duwaata a si ke noo jaari a bi naa le. So, kuu wo kuu domandiŋ domandiŋ ne mu. So, n be meŋ ke la doroŋ wo le mu. N be time meŋ to saayiŋ, maybe ŋa 5 minutes or 10 minutes ŋa a juubee, ɲininkaaroo temboo n be wo le to saayiŋ. Ŋa ɲininkaari dantaŋ taa doroŋ, niŋ a tara ɲininkaari be ali bulu, ali si ɲininkaaroo ke, i ye a jaabi, niŋ n pareeta wo la, n si naa mayikoo dii Imam Sidi la, then n si naa n buloo laa Ala ye, almaamoolu ye, ŋa duwaa ke ɲoo ye nuŋ fo Ala si n maabi a ɲoŋ jamaa jamaa la. Lamin. Ibrahim mu ne waxtu bi ñu waxoon, dañ ne woon dañoo door 2 waxtu, 10 waxtu ñu jeexal si. Waaye suñu xoolee montar bi, xëy na 7 minute rek a passé. Waaye ñu may leen tuuti waxtu rek, ndax dinañ ñëw def benn ñaan boo xam ne Dinañ ñëw def ñaan. Ñaan boobu nag, bëgg nañu ñaanal ñépp, ñaanal suñ boppa ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw, mënuñoo ñëw. Am na ñoo xam ne sax xëy na dañ tey bañ a ñëw, waaye su ba tey mu ne ñaan bi suñ ko ñaanalee, ñu ñaanal leen ñoom tam mu dal leen. Suñ paree rek, dañ jox suñ imam, Sidi Andi Jaane, foog naa mooy ñëw tëj ci affaire yi suñ paree. Waaw. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Maa ngi njëkkee nuyu bi ci suñ kilifa yi toog fii, mooy suñ imam Sidi Ali Jaane, di nuyu imam Seydi, di nuyu imam ñaari Jaabis, ñépp. Maa ngi nuyu ñépp, di leen siyaare, di leen ndokkal itam. Ma njëkkee ko ci jigéeni Yotiboor yi, ñoom laay njëkk a gërëm. Ñépp taxaw nañ taxaw bu rafet a rafet. Bañ dooree programme bi ne dañoo am gàmmu, ñu oote, ñépp tase. Ñu dal di ko lifin, waxtaan ne pour affaire yi gàmmu gi, ñépp taxaw ci. Moo tax gàmmu gi mun a mel nii. Jigéen ñi yépp taxaw nañ, teg nañ, ñu jënda yi ñoo defar, defar nañ reer, jënda drinks, jënda defar ay snacks. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu taxawu ñépp defar, sonna ci liggéey bi nii. Yal na leen Yàlla fay. Ma ne ko yal na leen Yàlla fay. Yàlla indil leen jàmm ci seen kër yi. Yàlla dàqal ñu seytaani, musiba ak balaa. Yàlla boole tàppe xol yi, ñu nekk benn ñun yépp. Waaw, amut kii, niñ ko waxee, kii soose la, kii olof la, kii la fa. Nit ñi yépp benn lañ. Waaw. Moom moo tax na ma ne xaaral dinaa gërëm ñépp, di leen santa. Waaw, taxawaay bi rafet na torop. Bañ ootee rek, ñépp taxaw nañ ci lii pour gàmmu gi mun a lifin. Te kontaan nañ torop. Ñu ngi gërëm nag, duma fàtte, ñépp dinañ leen gërëm, waaye foog ma gërëm Safi Touré. Toogay yépp këram lañ ko defee. Safi ñetti fan yi yépp nelawut. Ñu ngi laa ñaanal Safi, li nga bugga ci sa xol bi, yow yaa ko xam. Yal na la Yàlla fay. Keneen ku ma ñaanal itam mooy Astu Kerele. Loolu kóllëre la ca at yu yàgga yàgga. Astu, yal na la Yàlla fay. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Maa ngi gërëm ñépp, di leen santa. Te di ñaan next year nag buñ fi tasee, boobu moom dina gën a nekk programme bu rëy a rëy a rëy. Waaw, di leen gërëm, di leen santa, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waaw, bii yoon man maa koy lappatoo si soose nag. Lamin, dangaa toog, lii mun naa, xam, lii mun naa ko. Jërëjëf, Yaa Masan, jërëjëf, jërëjëf. Yoo, Yaa ye meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko a be foloo la meŋ na, wo le mu ka musoolu bee tentu mennu naata jaŋ, hani mennu maŋ naa, a be musoolu bee tentu la. A ko Gosimbowunkoolu, niŋ a ye a tara i mee dankuwa la nuŋ teŋ nuŋ ɲiŋ gamoo te ke la. Baawo gamoo naata very short period. Bari a ye ɲiŋ fo ko a ye moo wo moo kumandi, i bee ka i danku le, a ye meŋ miin wo la, wo le mu a ye hani doolu maŋ naa jaŋ bari i la kodoo be jee le. I ye kodoo meŋ collect musoolu bulu, Ala ye a loŋ, niŋ kee kodi la nte wo maŋ a loŋ de, ka nte maŋ a laa. Yoo, ɲiŋ bee musoolu le ye a ke, wo le ye a tinna a ye tenturoo foloo musoolu la. Yoo, bari tenturoo bi taa fanaŋ, a bi taa kewolu fanaŋ yaa le de. I ye a loŋ wo le ye a tinna, Imam Jaabi, Dembo Jaabi, a lafita dulaa doo maa la nuŋ, hoha. Woto biriŋ wo to maa fo marasiŋo jarajarata n koto. Yoo, bari buta a maŋ naa, ŋa kuli wo le fayi a kaŋ, a naata tambi woto la. Yoo, bari Anti Yaama ka meŋ fo tooɲaa le, m be musoolu bee, wallahi, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, aniŋ moo wo moo buloo be jaamaŋo koto, sanji 2, jaamaŋo meŋ ka joo wulu 18. Mansakundaa buka kodi dii, woto i si a loŋ ko wo bankoo diŋolu i be a kata kaŋ ne, niŋ meŋ moo faali ye hani, n si a faali ye, i ka a fo le gacce ngalaama. Yoo, gacce ngalaama. Yoo, so niŋ a bota woto saayiŋ, m be meŋ ke la doroŋ wo le mu a ko a be Astu tentu la, a be a jayi la. A ye wo fo meŋ kamma, m be wo loŋ ne, i ye a loŋ waatoo doolu, komi ŋa meŋ fo Malik la kuwo to doroŋ, katalaalu ka siyaa le, bari moo doolu be jee, wolu ka kutu katoo le laa a kaŋ. Katalaalu ka siyaa, doolu be jee, wolu ka kutu katoo le laa a kaŋ. Komi Malik be wo le ɲaama keelu kono, wo le ye a tinna a fanaŋ ye moo doolu toolu fo, bari nte fanaŋ be moo kiliŋ too fo la musoolu kono, n fanaŋ be wo mu kutu katoo le ti musoolu kono, wo le mu Anta ti. Anta wulita daa wo daa, tabiroo waatoo doolu niŋ ŋa a fo a ye, a ka ke 2 days le ti before the program, niŋ ŋa a fo a ye doroŋ a ka wuli wo ɲaa, a buka problème ti jee. Waatoo doolu faŋ Ala ye a loŋ a faŋo la kodoo le ka taa ndawaloo doolu to. Woto Anta, m be a fo la i fanaŋ ye ko jërëjëf. I niŋ musoolu bee, Alamaa Ala ye ali so siimaayaa baa aniŋ jaata kendeyaa la. Dimbaayaa be m bee bulu jaŋ, koorandoo maŋ sooneyaa, Alamaa ali la dimbaayaalu koorandoo sooneyaa la ali bee. Safi Tuure, a baraka, i ye a loŋ ko moo meŋ kotoo mu Ibrahima ti, wo fo a ye kuu kendoo ke. M be a fo la i ye ko a baraka baake, a ka bonta meŋ ye kuwolu manindi, wo moo siifaa doo doroŋ. A be kuwo bee domo la wo dulaa to. Bari ŋa a loŋ ne ko i ye a kata baake ɲiŋ kuwo kono, tabiroolu bee kata jaŋ, buŋolu, kuraŋolu maŋ sooneyaa, buŋolu deteta. Bari i ye a taa, i faŋo le ye a ŋaniya ko kuwo bee taa ke jee, anduŋ i ye a ke wo le ɲaama. Woto Safi Tuure, m be a fo la i ye i Tuure ŋanaa Mandiŋ moori, a baraka. N na kamera tiyo, i ko n kana ɲina fanaŋ na, n si a la kuwo bula duwaa kono baake, niŋ i ye a je kuu wo kuu, i ko niŋ i ye kuu je, kuu le ka a saabu. Dukutu le ka dakati bondi, niŋ i ye a je ate fanaŋ naata jaŋ, a ye ɲiŋ ke Ala ye, kiilaa ye. Bari atolu meŋ fanaŋ bee be jaŋ, saayiŋ ali ye a loŋ, ali ɲaa be ɲiŋ kamera siifaalu la le. Niŋ ali ye programoo soto doroŋ, ali ye Oslonkoolu contact, i be ɲiŋ na contactoo waraŋ janniŋ a be taa, maybe a be a la contactoo tu la jaŋ ne. Niŋ meŋ ye programoo soto, i kuu be jee doroŋ, i ye a kumandi a ye naa, baawo a la businessoo le mu ɲiŋ ti. Bari baawo Gothenburg la gammoo le mu, a ye a dii n na le free, m maŋ taa hani butuutoo joo la. Woto wo kaŋ niŋ m be duwaa la, n si duwaa ke a fanaŋ ye. Mbokk yi, borom caméra bi moom it dafa ñëw, bi mu dégg ne Gothenburg gàmmu ji, mu ne dafa ñëw jox ñu lifin bi free. Programme bi daf ñu koo jox free. Waaye soo gisee dara, daraa ko tax de. Lii tamit, gannaaw ñëw na fi, yéen a ngi ko gis. Soo leen amee programme, ngeen laajte contact am rek, mu ngi Oslo. Mun na koo oote mu ñëw. So di nga gis ne ñëwam bi free la, waaye du nekk free. Jërëjëf, Imam Lo wonte. Na woto ko iral de. Doolu lafita ɲininkaaroo ke la. Deban ko buka laajte. Imam Seydi, Göteborg fii, ñépp a baax, ñépp a am yar, ñépp a am teraanga. Waaye ñun tamit dañ bëgg suñ ñoo ñëw fii, ñuy waare ci jikko. Ndig doom aadama balaa toppa Yàllaam di mut, dafa am jikko bu rafet. Léegi-léeg dañ bëgg ngeen ñu waareel ci jikko, naka la jullit war a mel. Loolu dafa important torop pour ñu xam ko. Waaw, loolu tamit dañ bëgg ngeen bàyyil ñu si xel. Xëy na loolu suy nekk si suñ noppay toujours, dinañ behave mel ni jullit. Ndig ñëw naa gàmmo, saraxe naa, te sa jikko nekkul jikko jullit, loolu dara nekku fa. Nañ taraay ñu amee jikko jullit. Loolu mooy li gën. Dama dunda islam te amee jikko jullit, loolu dara nekku fa. Dem naa Màkka te sa jikko nekkul jikko jullit, dara nekku fa. Jànguma Alxuraan bu baax, waaye gàmmo bu nekk dem naa fa. Dañ bëgg soo leen ñëwee fii, ngeen ñuy waareel ci jikko. Baalal leen ma àq de, dégg ngeen? Waaw, jërëjëf. Imam, dama bëgg a laajte question. Imam Norway bi naka la tudda? Seydi. Seydi. Waaw. Mu ne, waaw, su fekkee ne ñu ngi nekk fii suñu jëkkër yi, ñoom ñuy liggéey, dañu war a dimbalante. Comme 50-50 or 60-40. Waaye dafa am benn question bu ma bëgg a laajte. Su fekkee ne yow yaa ngi sëy fii, sa jëkkër, yaa ngi koo dimbale fii 50-50. Mu takka jabar Gambia. Léegi yow nga di ko dimbale fii 50-50, ba pare mu jël dépense di ko yónnee Gambia bala. Lan la si Islam wax? A ko, Imam, a ko niŋ, baawo a ye a moyi i la diyaamoo kono, kewo niŋ musoo i ɲanta ɲoo maakoyi la le futuwo kono. A ko i ye a fo ɲaa wo ɲaa, hani i ko le 50-50 waraŋ 60-40, bari jaŋ komeŋ kewo niŋ musoo bee be dookuwolu la jaŋ. A ko saayiŋ musoo be wo maakoyiroo ke kaŋ 50-50. Saayiŋ wo kewo a naata taa musu doo ɲiniŋ Gambia. A niŋ ɲiŋ musoo be ɲoo maakoyi kaŋ jaŋ, bari a ka kodoo, a ka wo musoo fanaŋ sponsor Gambia, a ka kodoo taa jaŋ ka a kii a ye. Ko wo kuwo be ɲaadii le? Waaw, dafa am laajte bu ñëw, loolu la doon wax noonu ci affaire yi dimbalante jëkkër ak jabar. Waaw, incha Allah, su fekkee ne nit kaa ngi fi nekk ak soxnaam, ñuy dimbalante, yaa xam 50-50 la, yaa xam 60-40, yaa xam ni mu mun di demee. Ngir nekku ne dafa war a nekk 50-50, mbaa dafa war a nekk 60-40. Déedéet, li ma ci wax mooy déggoo la. Waaw, responsibility bi ci cosaan Yàlla góor gi la ko teg. Waaye ci biir néegi sëy li ci nekk mooy déggoo la, dimbalante la. Ni ñu ko Yonent jàngalee, ni mu ko doxalee, mooy dafa seet ku nekk sa situation, li nga xam ne moo ci gën a jag, mu digal la loolu, nga def loolu sa diggante ak sa soxna. Mu wax la ko noonu, wax ko soxna si noonu. Ñun itam dama ne suñ fi nekkee dañoo seet situation ni Gothenburg, situation ni Sweden, situation ni Oslo, situation ni Norway, Angleterre, America noonu. Li nga xam ne moom la situation bi laajte pour jàmm mun a am ci néeg bi. Te ñu xam ne mbir mi jaamu Yàlla la. Nekkul ñàkk fayda mbaa defante jaam, déedéet. Nekkul naxante. Su si loolu duggee rek, bon nga xam ne jaamu Yàlla amatu fa. Dafa nekk jaamu Yàlla, li nga def danga ko def ngir Yàlla, ut si ngërmande sa Borom, bala nga si ut leneen. Ngir bugga bu nga bugga sa jabar, waaw, ma ñëw, bugga bi nga bugga sa jabar, mbuggeelu Yàlla la. Soo jiitalee Yàlla rek, yëpp dafa sotti. Yërmande boobu, yërmande Yàlla la. Nde soxna si, li moo bugga jëkkëram, mbuggeelu Yàlla la. Soo gisee Yàlla ci moom rek, dafa yomba. Léegi mu ne, su fekkee ne dimbalante boobu ngi am, góor gi ñëw ut beneen jabar Gambia, naka la looluy demee? Xam nga, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala am na lim ñu wax ci Alquran ci mbiru ñaar ñetti jabar, yoo xam ne doo ko fekk ci benn téere diine lu dul Alquran. Waaw. Fankihu ma taaba lakum min an-nisa. Fa la ko ñu bare dee jëlee. Yàlla ne góor ñi, na ngeen takka li nga xam, li ngeen bugga ci jigéen. Li baax ci yéen ci jigéen. Mathna wa thulatha wa ruba. Ndax ñaar ngeen a takk, ndax ñett, ndax ñenent. Ba pare, fa in xiftum alla taadilu fa waxida. Loolu amul beneen téere diine bu ko am. Su fekkee ne da ngeen ragal, su fekkee ne da ngeen ragal, te ragal Yàlla dafa wax, alla taadilu, ne doo leen màndu ci diggante bi, fa waxida, bu na ngeen em ci benn. Waaw. Loolu nag fu ne la war a dem. Màndute boobu, sallallahu alayhi wa sallam, ñu jàngal mooy li nga leen di defal ci dépasse ak ci aye, dang cee màndu, danga jub. Doo tooñ. Ku nekk li muy elloo, danga ko koo jox. Ku si nekk ci jabar yi, li muy elloo, danga ko koo jox. Su ko defee, doo tooñ kenn. Waaye soo gisee ne loolu doo ko mun rek, Yàlla ne nga em ci benn. Moom la ñu bëri dee fàtte nag. Waaw, moom lañ dul wax. Kooku nga nekka moom fii di dimbalante, su buggee ut keneen Gambia, li nga xam ne moo ko war comme julit, mu màndu, ragal Yàlla, mooy mu déggoo si ak yow, yow mi fi nekk ak moom. Bu ci naxaate am, bu ci ndobatu am. Daf la ko war a wax, ngeen toog, su fekkee ne d'accord nga si, baax na, soo si d'accordul, den ngeen seet beneen solution. Waaw, loolu moo war. Waa Islam may nañu taka ba ñenent, waaye nag lii mooy charte bi. Waaw. Assalamu alaikum, waa Yotibori, Bodimbonko, nte lom Amadou from Stockholm. N ka a je ko m be kontondiroo foloo la almaamoolu la minnu be siiriŋ jaŋ. N na imam baa Fodé, Imam Sidi Ali Jane, aniŋ Imam Seydi, Imam Fodé Jabi, aniŋ Imam Dembo. Kontondiroo koolaa, on behalf of the Gambia Islamic Association in Stockholm, n na chairmanoo Modou Aliou Dabo, m be a fo la ali bee ye ko ali niŋ baara, Ala dookuu ɲiimaa to. Nte la ɲininkaaroo jaŋ bii kuu kiliŋ ne mu doroŋ, wo lemu hijoo la kuwo ti. N ka a moyi i ko hijoo, kodoo miŋ ɲanta ka taa jee to, a ɲanta ke la kodi saniŋo le ti. Bari n na ɲininkaaroo jaŋ to wo lemu ko, muŋ kodi siifaa le seneyaata jaŋ to? Because kodoo, niŋ i ko kodi saniŋo, moo jamaa ka miŋ miira wo lemu drogue kodoo ti, ko a maŋ seneyaa. Walla jeenoo kodoo, a maŋ seneyaa. Bari m bee ye a loŋ ne ko bankoo miŋ kaŋ jaŋ to, fo i ye tax joo every income i ka a soto. Saayiŋ niŋ i ye a tara ite maarii ye kodoo maabo miŋ ye a loŋ ko i maŋ tax joo wo kodoo to. N ŋa a fo ko i ye dookuwo ke extra dulaa to, i ye i joo black la, i ye a kodoo laa ɲoo kaŋ, i taata Maka, fo a kodoo, kodi saniŋo lemu baŋ, fo a maŋ ke kodi saniŋo ti? Baalal ma jël ko gaaw. Suma mag ji am na lu mu fi laajte lu am solo, mooy yëfi aj Maaka. Mu ngi laajte ban xaalis moo set, ban xaalis a lew pour dem aji Maaka. Comme si réew mi ñu nekk nii fii, ñun suñ waxee xaalis bu setut, liñ dee njëkk a xalaat mooy drogue, wala njaalo, wala tapale, mooy ay sàcc ak yooyu. Waaye mu ngi wone ne di nga dem ay place nga liggéey. Réew mi ñu nekk, ñun ñëpp xam nañ foo liggéey rek da ngaa fay tax. Waaye léegi-léegi na am na place yoo xam ne di nga dem liggéey, ñu fay la te doo si fay tax. Yow boo jëlee xaalis boobu nga dajale ko, nga dem Màkka, moom bugga naa xam foofu xaalis boobu naka la, ndax loolu set na. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Miŋ be dendiŋ hijoo la, ka taa hijoo la niŋ kodoo la miŋ ye a loŋ ko i maŋ tax joo a la. Janniŋ maarii be jee jaabi la, n be lafi la diyaamu la miŋ na, generally, a ɲininkaaroo siifaa be moo wo moo bulu, i maarii si i la nafaa soto jee. Foloo foloo, muŋ ne faŋo mu halaala kodoo ti? So, niŋ i ye halaala kodoo loŋ doroŋ, ɲininkaari wo ɲininkaari naata, niŋ a be dendiŋ halaaloo la doroŋ, i be wo soto la wo kuwo kono le. Halaaloo wo le mu feŋo ti miŋ ye a loŋ ko moo ye wo le dookuu a taroo la. Sartoo miŋ be dendiŋ halaala kodoo ɲiŋ na, a ye wo ke a ɲaama. A ka munta ko niŋ moo ye dookuwo ke, a ye kodoo miŋ soto, wo mu a halaaloo le ti. Bari feŋo miŋ be dendiŋ halaaloo la, niŋ a maŋ wo ke doroŋ, a ka munta a ye haraamu kuwo le ke. So a ka munta kodoo miŋ be ite maarii bulu, i ye dookuwo ke a la, dookuwo la sartoo i maŋ wo dii a la, halaaloo be a kono, haraamoo be a kono. Aduŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ko, "Man ghasha falaysa minna." A ko moo wo moo ka suuɲaaroo ke a la baaroo kono, wo maarii maŋ tara, a te Kiilaa fee diinoo ɲiŋ kono. Woto taxoo ite maarii kaŋ waajiboo le mu. Kaatuŋ duniyaa baluwo faŋo miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, ke n ye, ŋa ke i ye. Komi Imam Dembo ye a fo ɲaameŋ, a ko niŋ n tilinta doroŋ, duniyaa be taa kuu la le. So a ka munta miŋ ye dookuwo dii ite la, wo maarii tilinta le, bari ite maŋ tiliŋ wo maarii ye, kaatuŋ wo maarii fanaŋ lafita le, niŋ a ye dookuwo dii i la, a ye feŋ ne soto jee, wo le mu mansa ti. Kaatuŋ niŋ i maŋ dookuwo soto, i be a fo la le ko mansa maŋ dookuwo dii n na. So mansa duŋ fanaŋ puru a ye dookuwo dii ite la, a fanaŋ suulata feŋo doolu le la puru a si dookuwo dii i ɲoŋ doo fanaŋ na miŋ fanaŋ be dookuu ɲinoo la. Walla niŋ a maŋ dookuwo soto noo, a si feŋ dii a la a be baluu la miŋ na. Bari ite be wo palaasoo miŋ to, ite ye i baŋ tax joo la, a ka munta ite be kuŋ kiliŋ miiroo le la. So kuŋ kiliŋ miiroo niŋ ko n be wo ke la duniyaa kono doroŋ, duniyaa ti taa noo. Wo le ye a saabu hani bii teŋ, moo doolu a be jurumariŋ i bulu, moo doolu a te jurumariŋ i bulu. Puru ka kumakaŋo taa ka a sooneyandi, taxoo mu waajiboo le ti moo wo moo kaŋ. So niŋ i maŋ taxoo bondi doroŋ, wo tax kodoo ɲiŋ haraamu feŋo le mu, aduŋ haraamu feŋo maŋ ɲaŋ na ka taa hijoo la. So ŋa wo loŋ n na fenkoolu kono, aniŋ n na kodi ɲinoolu fanaŋ siifaa siyaata. Hani moolu ka ɲiŋ miŋ ke ka taa fosee kiriŋ kaasaa teŋ, i maŋ saasaa, i ko i saasaata le, a maŋ ke misilimeyaa daajikoo ti, misilimoo maŋ ɲaŋ na wo ke la. Ka taa fosee kiriŋ kaasaa, ka taa fanaŋ Boston B drug, ite ye a loŋ ko, ite la incomes, i la incomes miŋ be i ko miŋ soto a siyaata le. Bari i ka Boston B drug taa. Hani a ye a tara ko faŋ, i maŋ tara autre bitol niŋ ke la kuwo ɲiŋ na, i maŋ tara a detect la, feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Kiilaa ko, balajaata wo balajaata, a baluuta niŋ haraamoo le la, a ko dimbaa le hawulamayaata wo balajaatoo ma. So, wo taa kummaayaa baata le puru moo ye a loŋ ko i be miŋ domo la. Nte jamaa jamaa n ka miŋ fo moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, miŋ be dendiŋ suuɲaaroolu niŋ tapaleyaalu niŋ kuu doolu la, ɲina faŋo i ka miŋ suuɲaa walla i buka a suuɲaa, bari i miira ɲiŋ na ka a je ko duniyaa maŋ garanti. Ite ye ɲiŋ miŋ cika bii, i lafita ka a use saama le, i maŋ a garanti ko saama faŋo i be baluu la le. So a ka munta i be risk le taa kaŋ. So wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta ka i miira a la baake le. Bituŋ puru ka kumakaŋo taa ka a sooneyandi, moo maŋ ɲaŋ na ka taa hijoo la kodoo la miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka taxoo joo jee, i maŋ a joo. A maŋ ɲaŋ na ka ke. Wo le ɲiŋ ti ko a haraamuta le. Bari saayiŋ ɲininkaaroo be muntoo le, fo hijoo ɲiŋ a mutata le baŋ waraŋ fo a maŋ muta? Wo hijoo ɲiŋ na mutoo, wo be Ala Taala le bulu subhanahu wa ta'ala. Ate le ye a loŋ a ka a la kuwolu laa ɲaameŋ, bari a ye sartoo miŋ laa a la, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ɲanta ka taa niŋ halaala kodoo le la, anduŋ i maarii maŋ taa niŋ halaala kodoo la. Anduŋ ate Ala ye ɲiŋ yitandi moolu la le ko Kiilaa la karoo la, Kiilaa ye a fo moolu ye, a ko Ala be seneyaariŋ ne, a buka feŋ feŋ muta fo miŋ be seneyaariŋ. Woto kodoo miŋ ye a loŋ taxoo maŋ joo a kono, wo kodoo mu kodoo le ti miŋ maŋ tara seneyaariŋ. Pour gàttal wax ji rek, imaam jaabi lim tontu fii moo di ne rek, suma mag ji moom lim laajte woon, suñ dégloo rek suma mag ji lim laajte rek, xaalis boobu moom dafa xaraam. Nekk si réew boo xam ne da nga war a fay tax, nekkuloo di fay tax. Joxe na sample fii, am na ñoo xam ne dañoo dem fu saan di wax gaay ne dañ feebar te feebaruñ. Am na ñoo xam ne dañoo dem ne dañoo jël booster bi drogue te xam nañu ñu ngi earn more than pour jël booster bi drogue. Waaye ba tey ñu dem foofu la, loolu yëpp tappale la. Xaalis yu demee noonu, yooyu moom duñ ko mën a jël, loolu jub na. Waaye wane na leen tam, su fekkee ne yow dem nga aji Màkka, ndax loolu jàpp na, ndax jàpput, loolu ñun mënuñ ko wax, suñ Borom rek moo xam. Moom lañ, dañ dem aji, moom moo xam ndax def nañ lu baax, ndax defuñ lu baax, ndax jàpp na, ndax jàpput, Yàlla ji moo ko def, du ñun. Waaye daal ci gàttal ko daal mooy ne xaalis bi, li suma mag doon laajte, ñu ne xaalis bi haram. Janniŋ moolu be jaŋ, Imam Sidi Ali ko janniŋ moolu be jaŋ, i ɲanta i la duwaa soto la le. So ŋa feere ke silaŋ ŋa kuwo daŋ jaŋ, Imam Sidi Ali ye naa kuwo kumfaa. Yoo, bisimillahi rahmani rahim. M be ali kiliŋ kiliŋ, Lamiso maakoyaa meŋ. M be ali kiliŋ kiliŋ jayi la baake Ala looɲaa ɲiimaa to. Imaam mu ne képp ku ne ñu ngi leen a gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay. M be musoolu jayi la hani bii i la loodulaa betoo to. Ñu ngi gërëm jigéen ñi ba tey ci seen taxawaay bu rafet bi. M be keelu daani la fanaŋ, i se musoolu sembentuyandi kendeke. Ñu ngi ñaan góor yi jaa jéem a jox, yokk jigéen ñi doole ndax affaire yi gën a dem kanam. M be n na alimaamoolu jayi la baake i la loodulaa ɲiimaa miŋ ye a ke. Ñu ngi gërëm suñ imaam yi ci seen taxawaay yu rafet yi gaay def tey. M be ɲiŋ daani la Ala bulu fo a se m bee la duwaalu jaabi. Ñu ngi ko ñaan Yàlla ndax ñun ñëpp suñ ñaan yi ñu nangu. So ŋa a loŋ silaŋ kaŋ baawo siyo meeta le. Kamera tiyo fanaŋ ko i ka miŋ fo doroŋ, hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Moo niŋ a ye kuu ɲiimaa ke, i ɲanta a joo la kuu ɲiimaa la. Patiilu buka baŋ, beŋolu buka baŋ, kuwolu buka baŋ. Niŋ moo wo moo ye a siifaa soto, i se a contact noo la, a la kaatoo ŋa a miira a dii ali la moo bee la jaŋ ne quoi. Suñ caméraman bi mooy Seydou Ba, Seydou Ba Video Production. Comme ni ñu ne, xam nga nit ki soo defee lu baax rek ñu fay la lu baax. Parti yi duy jeex, xew yi duy jeex, soo ku ci am rek yu demee noonu. Maa ngi doon jox ñeneen ay carte, am na yu des nii. Mun ngeen koo contact Seydou Ba. Yoo, Ala baraka baake, m be a fo la le ko ɲiŋ kuu dantaŋo m be a seyiŋ na le tonkuŋ. Gamoo, Banna saloo, Sunkari saloo, Musukoto saloo, jaameŋo niyo lomu, m bee se a kata i kana faa. Ñu ne am na ay mbir yu ndaw yoo xam ne foog ñu limaat ko rek, limoon nañ ko fi, moo di ne rek am, door na julli korite, muy gàmmo, julli korite, julli tabaski ak tamxarit. Loolu xoli jumaa ji la, buñ nangu mu dee, nañ leen ko jàpp mu taxaw. Ala baraka, Ala maa m bee joo la kayiroo. Jërë ngeen jëf. Yoo, saayiŋ a ka bonta baadiŋolu kumoo, Lamin kumoo, gamoo banta jaŋ ne. Ala maa m maabee la ɲoŋ jamaa jamaa la, saayiŋ m be meŋ ke la doroŋ, m be m buloo le laa la Ala ye, ŋa duwaa, moolu meŋ bee ye i la haajoo bula i naata jaŋ, aniŋ mennu maŋ naa noo jaŋ, fo Ala si i bee so haaju jaaroo la, moo wo moo i la haajoo kulloo niŋ a bankee, i faŋo le ye a loŋ, fo Ala si a so haaju jaaroo la, aniŋ n na caméramanoo ŋa wo fanaŋ dundi kuwo kono, ate fanaŋ fo Ala si a la jaagoo ɲiŋ, a la businessoo ɲiŋ, fo Ala si a wiri kinteyandi a ye, ka a lafita a la ke la ɲaameŋ kodi. Ñu ne fu mel ni gàmmu gi daal fii lañ ko tërale, waaye balaa ñoo jóg dañoo ñaan, ñu ñaanalante, ñaanal ñi fi nekkut, ñi bëggoon a ñëw mënuñoo ñëw, ak ñi nga xam ne bëgguñoo a ñëw sax, ñu ñaanal leen ñoom ñëpp. Waaye nag buñ fàtte suñ caméraman Seydou Ba, li moo def ni métier am la, te daf si sax ba mu baax. So ñun ñëpp ñu ñaanal ko ndax affaire yi gën a dem kanam, dem kanam rek. Yoo. Yoo, n na suukuulaalu fanaŋ, ali fanaŋ ye a baraka baake. N na alimaamoo fanaŋ nu ko puru jaatiyolu fanaŋ, ali la loodulaa beteyaata, wo le mu ntolu bee ti jaatiyolu, ko n si wolu fanaŋ kafu duwaa kono, fo Ala si n naalu bee so haaju jaaroo la, aniŋ n na suukuulaalaalu, i la suukuwolu diyaata, suukuwolu bari taabuloo ɲankata. Bu ci loolu weesoo, Imaam Jaabi mu ne mu ngi gërëm seen njaatige yi. Ñoom njaatige yi ñëpp, yéen ñëpp mu ngi jërë ngeen jëf, def ngeen lu baax. Ñu ngi leen a gërëm bu baax a baax. Yoo, a banta, kuwo banta wo to, saayiŋ m bee be m buloo laa la Ala ye, ŋa Faatiha taa, niŋ ŋa Faatiha baŋ to, Imaam Seedi be duwaa, ate be tenteŋ na ɲiŋ duwaa fee. Bari m bee ye m buloo laa Ala ye, ŋa Ala daani ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, atolu meŋ bee naata jaŋ, ali la haajoo kulloo niŋ a bankewo fo Ala si a jaara ali bee ye, inshallah. Bisimilla. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. Woto m bi naa meŋ fo la, moo bee se bula n nooma. Inshallah. Li ma wax si ne ñépp topp ma wax ko. Waaw. Bismillah. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدي يا رسول الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام Alayka ya Seydi. Ya Seydi. Ya Rasulallah. Ya Rasulallah. Alfu alfu salatin. Alfu alfu salatin. Ma'a alfu alfu salamin. Ma'a alfu alfu salamin. Alayka. Alayka. Ya Seydi. Ya Seydi. Ya Rasulallah. Ya Rasulallah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.